Muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano spadjadu na tudo kantu do mundo. N sta li nes live ta ben fla nhos ki sem digital PAICV ta perdeba es ileison pur kauza mpd trabadja na korupson. i konbate di kontra kurupson di mpd foi dijital purki nu ka odja prokurador jeral di repúblika nu ka odja creche nu ka odja cne nu ka odja ninhun instituison risponsáveis ta luta kontra kurupson di mpd nton kel-li ki é vídiu di oji nes mumentu. ki é nha sugundu vídiu, pa nu ben fala sobri es kiston di puder di dijital. Puder di tudu nos. Óra ki N ta fala dijital é ka, é ka sô mi ki ta faze live. Anhos tanbe na live ki ta da like, ki ta konpartilha, ki ta kumenta, ki ta txoma algen na tilifoni, ki ta konpartilha ideia, ki ta faze post. Nton tudu algen, tudu algen Indipendentimenti di partidu di paicv pamodi paicv ka ta ganhaba es ileison li sen nos. Ka tinha komu. Purki nu ta ripara ate ku ku nos ta trabadja tudu djuntu pa un Kabu Verdi para todos, sime mpd rouba txeu votu purki es faze makakisa na kne, ki é Konselhu di Resensiamentu Ileitural, txeu algen nomi nen ka sai, nomi rinkadu, es fika ka ta faze resensiamentu, es atraza Merka pa más di 70 pur sentu di dia di votu foi kumedu atoa, ta spera un disizon. Mpd kunpra konsiensia, e da sesta bázika, E kunpra Finísia. Es kunpra tanbe, ka so Finísia, kel otu loja mas Kinogós. Kaixa Ekonómika abri pa da dinheru ki Ministériu di Fladu, fladu un montanha di dinheru na Kaixa Ekonómika pa, pa algen ba resibe pode ba vota nes. Es kunpra dukumentu di algen, es kunpra konsiensia, es kunpra algen. Nha jenti. Na ténpu di skravatura, skravu ta kunpradu pa trabadja, pa benefísiu di donu di skravu. Mpd kunpra konsiensia di povu pa bende mpd. É koiza krítiku. Nhos konpartilha, nu ben papia. Nu ben papia sobri es asuntu li. N kre papia ku nhos kel-li pa nhos pode ntende ki nhos é pedra más inpurtanti nes mudansa di Kabu Verdi. Jenti, nhos konpartilha. Nhos konpartilha purki live nu ten ki ben da kreditu a kenha ki meresi kreditu. Purki PAICV ka ta ganhaba es ileison li si ka tinha nos. Tudu algen, si ka tinha mi, si ka tinha Yuka, si ka tinha Bela Veiga, si ka tinha Onda Amarela, si ka tinha i, i José Rodrigues, si ka tinha Manuel Alves, si ka tinha Manuel da Rosa, si ka tinha tudu kes algen, tudu kes algen, otu ki N ka ta lenbra, N ka ta fla nomi di tudu algen, i tanbe si ka tinha Mónica Barbosa, si ka tinha i tudu algen ki sta na live, tudu algen ki sta na live. Si ka tinha, hã? Si ka tinha, si ka tinha nos, si ka tinha nos, PAICV staba oji otu bes na opozison. Si ka tinha tudu nhos ki sta li na live, PAICV staba na opozison i feiu. Talvez ti maioria kualifikada pa ladu di mpd, pamodi mpd rebenta milhons, ka ten konta izatu ki mpd rebenta pa ganha es ileison. E ka ganha pamodi grasa nos gentis, grasa nos tudu, ok? Gentis, nhos konpartilha, nu konpartilha es live lu masimu pusivel pa nu podi ben fala sobri es kiston li. I tudu algen ba ta konpartilha, N ba ta konpartilha tanbe. Nhos tag nomi di algen. Purki N ta ben da, N ta ben agradese tudu algen ki staba a volta des kanpanha li. Nhos tudu é inpurtanti. Tudu algen é inpurtanti. É ka Alex ki é inpurtanti nau, nos tudu. Anos é un grupu. Anos é un grupu ki akredita na projetu di Cabo Verde para Todos mais di ki propriamenti militantis di PAICV. Porque militantis di PAICV, es é di partidu. Anos é ka di partidu. Gentis, kantu ben entra tanbe dentu di PAICV, pa ben mostra nhos ki di faktu PAICV ten un dívida ku nos ti fin, porque sen nos PAICV staba la ka sendo botadu na undi. Tudu algen, Italvina Lopes, tudu, ainda sa xatia ki Italvina ma e fazeba live kontra mi, N xatia kel, ma N tene-l blokiadu pa N disblokia-l go. Ma N xatia kel, Italvina ben faze live kontra mi, N ka se pa kuze, sen nisisidadi. A nos amiga, e ben faze live kontra mi, ta ben manda-m boka. Tanbe N ka responde-l, N larga-l ku live, pa N ka xoka-l pamodi N gosta, N gosta del go, bu sa ntende? Ma N xatia kel, N xatia ku Itelvina. Ma N ka pô-l na kurason, N pô-l di ladu sô pa N ka diskuti ku el duranti. Ma e ben troka, kantu e ben troka pa apoia Francisco, dja el sta blokiadu. Dja N blokia más di 2000 algen. El manda mudjer, maridu di Itelvina ten, mo ke txoma? Mo ki mudjer, maridu di Itelvina txoma? I, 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 txa N djobe nomi di maridu di Itelvina pa manda-l. Pa no bin ta papia se nomi li pamodi i para di Iva, I, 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 Ivanildo ka? Iva, é Ivanildo? Não, mi nka ta lembra nomi di se maridu. N xatia kel propi. I dja nhos kompartilha. Nhos konpartilha es live li favor. Nhos konpartilha es live li favor. N kre ben fla nhos un koisa muitu inpurtanti. PAICV ten un dívida ku tudu para di N faze ligason di nha kuza pa ka disliga ku tudu kabuverdianu ki partisipa nes ileison spadjadu pa tudu kantu du mundu. Purkê? Purki kumunikason, kumunikason foi através di online. Nu kria un ponti ki konekta-nu nos tudu spadjadu na tudu kantu du mundu. I nos ponti foi un ponti ki nen si ben tenpural ka ta tra-nu el purki Kabu Verdi sta dentru di nos. Anos tudu ki partisipa, Roberto Nunes da Silva, mo ku sta mo, sodadi di bo. Nos tudu ki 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 staba a volta di es movimentu di kanpanha, luta pa Francisco ganha. Anos nu ka luta pamodi Francisco, não, anos nu luta pamodi Kabu Verdi. Ma komu Francisco ten kel karisma, kel amor, pa nos é ka PAICV. Anos nu luta pa Francisco ganha, ago automaticamente PAICV ta ganhaba. Nton ke fla nhos tudu ki sta li sini, no, maridu, se maridu ki nhos poi nomi se maridu, mon ten el blokiadu, N ka se na undi N ta atxa-l gosi. É más di 2000 algen ki N tene blokiadu, N ka ten tenpu kóre tras di algen. Nton, kuzê ki N krê fla nhos tudu ki sta li si-mi? PICV ten un dívida ku tudu kabuverdianu déntu di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi kuzê ki N sta fala ku nhos? Kabu Verdi ten un dívida, Kabu Verdi nau, PAICV ten un dívida ku nos tudu ki sta ku nes kanpanha di PAICV, es vitória di PAICV. Purki PAICV, agora sa ta ben entra la, nhos para N konpartilha, ma N ka konpartilha pa un lugar ki é muitu inpurtanti. N sa ben konpartilha live pa lugar muitu inpurtanti ki ta sta so algen di PAICV. Pa es obi pamodi es ta, algen di PAICV txeu ka kre seta, pamodi ten txeu algen ki é fanátiku, bu sa ta odja. Txeu algen é fanátiku, djentis. Txeu algen é fanátiku ka ta seta realidadi. PAICV, el sô ka ten kondisons di ganhaba MPD. Kel-li go mi go ki sa ta abri boka ku todas as sertezas, ku tudu forsa, ku tudu realidadi. PAICV, el so, partidu di PAICV ka tinha komu ganha es guvernu di Ulisses Sissoko na Kabu Verdi. Purki PAICV é un partidu ki sta rabentadu duranti 10 anu. PAICV ka ten fundu, PAICV ka ten dinheru. I Ulisses Correia Silva toma dinheru na Sissoco na Guiné-Bissau, ki é governu di MPD, e tinha dinheru tanben ki dadu pa São Vicente, e tinha dinheru, é dinheru ki nunka mais akaba, dinheru di venda di TSV, dinheru di venda di aeroportu, venda di venda di renda, dinheru di, di, é dinheru ki nunka mais akaba. Nton PAICV ka podia konkoreba ô konpetiba ku guvernu di MPD, para alén di guvernu di MPD dja tinha institutus tudu institusionalizadu, instituisons tudu institusionalizadu. I PAICV tive mas un prublema dentu di PAICV. Gosi nu pode papia tudu kuza, ka sin gentis? Txeu algen di PAICV bira kontra PAICV, purki nu ta lenbra di kel ileison interna ki ovi dentu di PAICV. Gosi nu pode papia tudu kuza, gentis. Nu pode papia tudu koiza purki Francisco dja ganha. Un bes fla Alex ko papia kili purkauza nu ta prisiza di kes algen li, nu ta kiri kela pa nu ka disupara. Gosi li nu ten ki ben papia un koiza inpurtanti. Nhos odja. Presidenti di Kanbra di Santa Santa Cruz Sueku Presidenti di Kanbra di Santa Cruz Sueku faze kanpanha kontra Francisco. Francisco ba enkontru ku presidenti di PAICV, gentis, ku Zé Txeu, ah, presidenti di PAICV ba Santa Cruz Sueku kanba Portugal. Sueku dja PAICV Costa. Sueku ten ki koredu kel di Kambra di Santa Cruz próxima ileison. PAICV ten ki ten un novu kandidatu. Sugundu informason ki N sa ta odja, Gilson komu un vereador ki pa kel ki N odja ki ba resebe Francisco e faze un trabadju na Santa Cruz ki foi muito difícil porque sueco trabadja pa MPD. Nton, também kes grandes líderes di PAICV, nu ka odja, ami N ka odja Rui Semedo faze un post, vice-presidente di PAICV. N ka odja tanbê, djentis, ami N ten ki papia verdadi, N ka odja, N sa fala kes prizidentis di PAICV, é sueki, é ka sueku, é sueki, sueki ku sueku ku sueka é ta da na kel mê, tudu algen ta ntende. Tanbê, N ba pa Pedro Pires, N ka odja un post di apoiu a Francisco Carvalho, fundador di PAICV. N ka sta ta tra Pedro Pires se méritu komu un omi ki ba luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, ma N ten ki fala verdadi. Es, es sima es ba panha nha vídiu, Es ba korta, es pon pa mi é kontra Pedro Pires. Mi é ka kontra Pedro Pires. A mi é favor a verdade. Ok? Pedro Pires, fundador di PAICV, moda ki ke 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 ka aceita Francisco como presidente de PAICV. Tanbê, N ka odja tanbê líder parlamentar, N gosta del tanbê, N ten ki papia verdadi, líder parlamentar ki e era ex-líder parlamentar ki txoma modi? Modi ki líder parlamentar txoma? E mos, modi ki txoma? Pereira, un koisa si Pereira. Pereira, não, ó, Carlos Santos, N ka sa ta fala, N ka sa fala di MPD, N sa ta fala di PAICV. N sa fala di nos ki da PAICV vitória. Kel Pereira, Pereira, un koisa si, mo ke txoma, mo ke se nomi? Nomi si Pereira, ki N gosta del na parlamentu. Tanbe N ka odja-l mexe un po. Un diputadu di M di paicv, N ka odja-l mexe nen un po. João Batista Pereira. Sima Orlando Dias diz, tinha dito que eu também sou Pereira. eu também sou Pereira. N ka odja João Batista faze nada pa Francisco Carvalho, kel é algen di PAICVK. Tanbê N ka odja Filú faze nada pa PAICV. Júlio Júlio Correia tanbê N ka odja faze nada pa PAICV. N odja alguns prizidenti di kanbra ki da rostu. Prizidenti di kanbra di Mai, Presidente di Câmara di, di ki deu rosto kes acerbo pa Presidente di Câmara di Mãe, Presidente di Câmara São Domingos, Presidente di Câmara di Cidade Velha, Presidente di Câmara di Órgãos, Presidente di Câmara di Santa Catarina, ele sempre fiel a Francisco Carvalho. Bom gajo. Armindo Forte, txoma ke txoma. N ten ki ba, n ten ki ba djobe-l. N ten ki ba djobe-l. Pamodi kel presidenti gosta é Maika tanbe. Maika ku nunka nu inkontra. N ta kurti Maika bastanti, pamodi Maika é bazof. Ka Maika, Maika é na top, sa ntende? N ten ki ba visita Maika. Ami dia ki N ba Kabu Verdi, N ten ki ba visita tudu kes algen la. Es ten ki resebe-m pa porta frenti. Ami N ka pode ba pa porton. Tanbe pa es resebe-m sima es ta resebe tudu algen, pa ka resebe-m komu privilejiadu, pur kauza Vós di Povu tive un inpaktu grandi. Nton, tanbe nu odja na Fogu, na Fogu, nu odja prizidenti di Musteru, Nuias i. Teixeira, N ta atxaba ki es divia trabadjaba mutu más. Nuias da, má nu fika un poku kel prubléma di ileison. Nhos diskulpa-m, gentis. Di ileison. Nelson Cidade Velha N fla-m. Nelson Cidade Velha N fla. I kes 3 prizidenti di Fogu, Nuias foi un kuzinha más ativu, mas ka foi sufisienti. AV, Mandadu notísia gósi di si Maica Lobo sta priparadu pa ntrega 180 mil kontu. Maica Lobo, Maica Lobo, Maica Lobo, ma, ó Yuka, nobidadi na obidu, gósi di ki entra, N ka sabe mexi nel pa ka tra-m di nha fotu, foku kuzê ki N sa ta papia. Nton, prizidenti tanben di Bovista intrega 100 pur sentu a Francisco Carvalho. PAICV, tanben nu ta odja Ilena, Ilena, mo ke txoma? Ilena, Ilena, Ilena ki gosi nomi é diferenti, Ilena, mo ke txoma? Liu ka konxe-l, Ilena, Ilena nos amiga, ki, ki era jurista di, M, di PAICV kontra PAICV, kontra Francisco. Nu odja algen di dentu di PAICV, Zazá, Zezé Barros, tudu. Mo é un grupu di algen dentu di PAICV tanbe. Nu odja tanbe kel ki era sekretáriu-jeral di Julion. Julion tanbe ka faze mutu mutu kanpanha. Mi N ka oia Julion na mutu kanpanha. E faze un padás, ma e ka faze. I Nuno Duarte, ki baba daba nui apoius na kuza interna tanbe, ki era un omen di PAICV antigu, N ka odja ninhun apoiu. Helena Fontes, Leta bira kontra PAICV. Nu ten ki pasa na historial, ka si, dja ka nhos ataki. Ah? Rui Semedo, ami N ka oia Rui Semedo na ninhun kanpanha ta anda djuntu ku Francisco. E faze un kuzinha, ma kuazi ki e ka faze. Gentis, si éra pa PAICV, Francisco ta baba xikotada. Si, si éra sô pa PAICV, Francisco ta baba goliada. PAICV ta tomaba goliada. Agora, u ki nu ka ta persebe, kel é nos go ki é ka di partidu, u ki nu ka ta persebe, Modi ki un algen di un partidu ta luta kóntra se partidu? José Maria Neves komu Presidenti di Repúblika, el fika kaladu pamodi Presidenti ka pode papia. Pamodi José Maria Neves ka ta odja, ka ta obi, ka ta papia. Agora, el ta ben pidi apoiu na paicv pa pode ben konkore pa Presidenti di Repúblika. Kel-la sta más ki vizível. José Maria Neves ka pode pronúnsia nada, el ka pode faze nada pur kauza a el é Presidenti. Presidenti é un boneku ki sta la, ka sin? Presidenti é un boneku ki ka ta papia. Bu ta kunpra un boneka, bu ta poi na kaza, mininu, mininu ki ta papia ku boneka, ki ta da boneka kumida, boneka ka ta kume, mininu mê ki ta kume se kumida. El ta papia ku boneka, el mê ki ta responde se kabesa. Nton, si nu repara, tanbe nu ka odja Aristides Lima, ki éra prizidenti, ex-prizidenti di PAICV, pamodi fladu el é juiz, el ka pode prunúnsia, é órgão independenti. I tudu kes úniku ex-prizidenti di PAICV ki rakatxa na txon pa poi PAICV ganha é Janir Ofer Amada. Pedro Pires nau, Aristides Lima nau, Zé Maria Neves nau, i, i, i omi la, Rui Semedo nau. Mo, mo kel-li ki é partidu propi. PAICV go bati rekorde propi. PAICV gosi li é di povu. Kel PAICV ki sta gosi li é di povu. PICV gosi li é ka di ninhun pulítiku, PICV gosi é di povu, pamodi é nos ki djunta ki da PICV vitória. I dentru di PICV, na lista di PICV, txeu algen dentru di PICV, pamodi ka podu na lista, ten un sinhora Kel é di fogu, N fika tristi kel pamodi el staba mal konpanhada. Dentru di PICV ten algen ki é pa dizinkaminhaba kel otu ki sta dentru di PICV. Ten algen di PICV ki txoma-m pa ben dizinkaminha-m pa N ka apoia Francisco. N fla-l si, Na, bo é ka PICV. Se bo é PI, bo ta fla bo é PICV, bu ta fla-m pa N pa N ka suporta Francisco, ma bo ka sa faze kanpanha pa Francisco. Abo bu sa, a, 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 abo bu ka sta bon di kabesa propi. Ami ta briga ku algen di PICV ki é kontra Francisco. Agora kili na ki mundu ki nu é? Povu ta briga ku militanti di PICV pa PICV ganha, militanti di PICV ta briga ku nos pa PICV perde. Kili na ki mundu nha gente? Bom, Li ki bu ta odja pamó puder dijital ten puder. Ami N falaba ku algen li na Merka, kantu fazedu Francisco poi kabesa di lista di Merka, ten uns algen li na Merka da sapateta, da sapateta li na Merka, pamodi e ta atxa pamodi Francisco, otu ti pidi dimison. Ami, kantu es fla-m, N fla sin, Gentis, N txoma algen propi, algen sai di kabesa ku mi, N fla, Xa-m fla nhos kuze, nu sa ta ganha ku nhos ô sen nhos? Nhos ki sabe kuze ki nhos ta toma, ki disizon ki nhos ta toma. Anos ki sta na dijital, nos ki tene puder. É nos ki sa ta ben traze tudu kel povu ki ta vota. É povu ki ta vota, é ka mi. Militantis di PAICV, kel ki sta ku Francisco, Txeu sa djobeba se puzison tanbe. Txeu faze trabadju, ma e ka faze sima e divia fazeba. Ken ke ka PICV di korpu i alma interu. Francisco ten un dívida ku tudu. Mo kel-li Francisco ta ti móre e ka ta skese kel-li. Algen ki nunka konxe Francisco, ki nunka papia ku Francisco, ki nunka toka na Francisco, ki ta luta dia i noiti pa Francisco ganha. Algen ki konxe Francisco, ki papia ku Francisco, ki dentu di partidu, ki é militanti, kamarada, kamarada di PAICV, gentis, N ten ki papia, algen di PAICV pode da ataki. Gentis, algen di PICV pode da ataki. Kamarada di PICV txeu é ka kamarada nau. La sta txeu inimigu dentu di PICV. I Francisco ten konsiensia di kela. I tudu nos ten konsiensia. Si anos ki ka sta na partidu nu odja ki fari Francisco ta xinti-l na peli. Gentis, modi ki abo bu ta ser prizidenti di un partidu Kes algen ki é bai prizidenti des ta djobe dau na txon. Ulisses Correia Silva. Kunpra ti mpd, xa N ka fla-u lixu, ma mpd. Mpd, mpd, pa. Mpd kunpra un padás di PAICV. Mo el si ka tinha nos Francisco Carvalho, oji bu ta sta, bu ta birá pinton, bu ta torná txokota. Porque pior mágua ki más, algen ki más ta dueu é kel bu irmon ki nhos sai do mesmu tripa, ki nhos mora dentu di kaza, ki nhos kume djuntu, nhos vive djuntu, ma el ki ta maguau. Pamodi un algen di rua, un stranhu, el pode papia kuzê ki el krê papia. Mas, un algen ki nhos kria dibaxu di mai ku pai, dentu di un kaza, el é konxe-u tudu bu segredu, el konxe-u tudu bu difeitu, el sabe na undi ki el ta papia ki el ta magua-u. Francisco Carvalho já é un erói bibu. Francisco é un erói bibu. Francisco ka móre en termus metafóriku, e ka móre pamodi povu ka dexa-l, pamodi nu ka dexa Francisco móre. Nu ka larga Francisco, nu ka bandona Francisco. Nu ser fiel a un líder más di ki kenha é ka tudu algen di PAICV, pa ntendedu. Pamodi PAICV ten 33 a 35 mil militanti, e ratxa kuazi na meiu. Algen di PAICV faze korupson dentru di PAICV pa Francisco ka ganha. Anos ki é ka di PAICV nu briga kontra korupson ki es es faze. Gentis, kel-li é duedu propi. I algen dentru di PAICV txeu fika ta briga pa ses propiu interesi. Es fika ta juga ku dos pó. Kel-li é tristi dimás. Kel-li é tristi dimás. Es vumita na pratu ki es ta kume. Ten algen ki PAICV ki faze-l, ki da-l trabadju, ki da-l tudu kondisons. E bira kóntra PAICV. Ten algen ki PAICV da-l skóla, da-l formason. El é militanti di PAICV. Gentis, nhos odja algen ki vive a kusta di PAICV, ki fazedu vida pulítika a bazi di PAICV, e bira kóntra PAICV. El é militanti. Nton, sô pa nhos tene noson ki mpd sta mataba PAICV propi si ka tinha nos. Mpd ka ta perdua. Mpd, maior sonhu di mpd é distruíba PAICV. Mpd kunpra un padás di algen dentru di PAICV, komu é pusível? Nhos responden, gentis. Komu é pusível pa un partidu ta kunpradu un padás di partidu? Nhos responden, gentis. Nhos responden. Komu é pusível bu opuzitor ta kunpra un padás di partidu? E kunpra kanbra, ô nhos odja li. Sueku, oji N ta, sueki, oji N sa ben peza un poku na bo pa uns minutu. Gentis, si ten prizidenti di kanbra ki é mizeriável, bai ti sueki para. Nhos dexa-m papia avontadi. Sueki ki pô-l na kanbra é PAICV. Sueki é ka éra ningen. Un badiu txanbu, un kumedor di grogu, di agu, un ómi ki ka tinha futuru na vida pulítika, nada, purki di konhisimentu muitu fraku. PAICV. da-l konfiansa pô-l prizidenti, nen e ka ilejedu na kel ténpu. Kantu Orlando, Orlando Sancho sai, e toma lugar. PAICV da-l PAICV da-l tudu kondisons, da-l bazi di militanti na Santa Cruz pa Sueki ganha as ileisons. Sueki foi pior di ki Barabás. Sueki foi pior di ki Mo ke txoma me kel ki kuza Jujus. Dja N skese nomi. Ti nomi di algen N skese. Sueki ta pô ti skese nomi di algen. Kel ki ba mata kabesa, ki intrega Jizus, mo ke txoma? N ta tene-l tudu ora na, tudu ora na nha boka. Nhos ba ta, nhos ba ta skrebe nomi del, kel ki, kel ki ba fla na undi ki Jizus staba. Judas. Ya, Judas. Sueki foi pior di ki Judas. Pamo Judas mata kabesa. Sueki inda fika la di dentru ta tenta mata. Dja Sueki, Sueki ka Judas ba mostra na undi ki Jizus sta. Sueki nau, el pega arma pa el distrui Francisco Carvalho. E Sueki, Sueki é moda un katxor ki ta vumita na se pratu, kaba el mê ki ta kume se kumida. Inda Sueki se prizidenti di Kanbra di Santa Cruz na nomi di PAICV. Francisco Carvalho tive un luta desdi Kanbra Munisipal. Sueki Sueki nega seta Francisco komu prizidenti di PAICV, nen komu kandidatu. I e subi palku ban di agu, pamodi el é kumedor di agu, el fla ki barku ki intxi ku sósia di papelon i tudu kes algen ki ta apoiaba Nuias ki staba la, tudu ta ri ta trosa di Francisco di Pinton. Anos ki é povu ki é ka PAICV, nu abrasa Francisco na ileison interna dentru di PAICV. Algen dentru di PAICV Mo, mo, mo li nu faze filmi, nu faze kuza go gentis. Algen di PICV leba Francisco Tribunal Konstitusional. Sekretáriu Jeral di adjuntu sekretáriu jeral di PAICV, Rui Semedo ka faze nada, Julion ka faze nada, ninhun kes órgons di puderis dentru di PAICV, es fika tudu boka kaladu. Nunhun prizidenti Nuias ka prununsia, nunhun prizidentis, visi-prizidenti ki digu, di PAICV ka bai pa txoma un atenson pa fla, nau, nu tra kel kexa di Francisco purki é so un ileison interna. Nuias ka prununsia, Nuias é visi-prizidenti. Na, djentis, ami sa fala verdadi, ami nka, ami nka kontra Nuias nau. N gosta di Nuias pamodi é intilijenti kuza, ma N ten ki papia verdadi. Nuias ka prununsia, visi-prizidenti. Prizidenti Rui Semedo ka prununsia, da pa dodu. Julion dizaparese, da pa dodu. Jorge Lopes, e agora modi ki un Jorge Lopes Gentis, nhos para nhos pensa. Un Jorge Lopes ta leba Francisco pa Tribunal Constitucional ki ileison era kantu di Abril? Era na 19 di Abril, acho eu. Não, 19 di Marsu. Julião, Julião não, e, e Jorge Lopes, que é secretário adjunto de PAICV, vai fazer eleição lá 20 de, 20 de maio, quase dois meses. Que era 16 de, de março a 20 de março, 20 de maio. Se não repara, Si nu repara. Si ka tinha nos ki ta sta na Facebook, ki ta txomadu di milísia dijital, anos nu poi órdi na kaza di PAICV. Ten algen di PAICV tanben ta fla modi ki Alex ta ten informason, nhos oi ti undi ki PAICV é perigozu, modi ki Alex ta ten informason di PAICV más di ki nos. Algen di PAICV dexa di akredita na algen di PAICV. Purki ses objetivu é distruíba Francisco Carvalho. Kel di ala ki ta ki ki ta proteje Francisco Carvalho, ki sabe Francisco Carvalho ta luta pamodi é ka tudu algen di PAICV, nhos intende? Francisco tinha kel bazi, bom, Francisco ka ten bazi na PAICV. Bazi di Francisco era bazi di Janir Rafael Amado. Si Francisco ka tinha, na, tanbe Janir é ki leba Francisco pa PAICV. Pa presidente di Câmara e dipôs pa presidência di PAICV. Pamodi sem Janira, Francisco ka ta serba presidente di Câmara primeiro bes, pamodi ka ta konkoreba. E tanbe sem Janira, Francisco ka ta serba presidente di PAICV. Pamodi tudu base di PAICV ki ta vota, ma nos é ka, ano nu ka ta vota. Mas nes ileison li, é ka Janira, é ka Francisco, é ka ningen ki da vitória a PAICV não. Ki da vitória é nos tudo povo di Cabo Verde. Porque li povo ta vota. Na ileison, na Câmara Municipal, ki Francisco ganha na 2024, 11 de dezembro de 2024, kel é pura méritu di Francisco, di Câmara, di equipa di Câmara, di trabadju ki executa durante 4 anu, ki dadu 11 mil votu, mas nos tudu també, nu staba la, nos méritu també, nos tudu, pa nu poi pa Francisco ganha Câmara di Praia. Ainda ki nu sta na Holanda, na França, na Inglaterra, na Portugal, na Espanha, na Itália, na América, na Brasil, na Canadá, na undi ki for, na Guiné-Bissau, na Senegal, na tudu país, nos tudu, através di digitalizason, Francisco ben live ku mi, nhos odja un situason. Francisco ben live na Voz di Povo, na Câmara Municipal, Francisco ben live na Voz di Povo na presidência di PAICV. Francisco ben live na Voz di Povo na eleição legislativa li. E dispôs des eleição ontem, lives termina ku 36, something almost 37 mil alguém. Live gosi li sta na 150 ou 100, nka sei nem kantu, 100 e kantu mil alguém na kel live. Foi um live espetacular. Francisco djobe un koisa inpurtanti na se vida. Li ki Francisco rabenta ku tudu pulítikus di Kabu Verdi. Francisco, en vez di diresiona dentu di partidu, Francisco diresiona na povu. E djobe rabinanti, e djobe pexeru, e djobe taksista, e djobe kondutor di as, e djobe piskador, E djobe tudu kes algen ki ta trabadja na informal, ki é kazu labador di karus, kes algen ki ta bende toresma, kes ki ta bende agua. Francisco djobe dizenpregadu, djobe idozu, djobe kriansa, djobe jardin, djobe mai, djobe pai, djobe idozu. Francisco djobe tudu algen. Francisco ka foka na PSB. Agora nhos vê un koisa stranhu. Francisco Hoje é ki dia? Hoje é 23 de maio. Dja faze dia 20, acho que é dia 20, ka dia 20 de maio que foi a eleição. Francisco tem um ano com 3 meses, com 3 dias, presidente de PAICB. Agora, Francisco também Tinha mas otu frenti ke pa lutaba kel. Purki mpd kunpra PP, kunpra pcd, kunpra UCID, kunpra i i i i i mo ki txoma i TPE i mo ki partidu txoma PTS kunpra tudu kes partidu si P si mpd kunpra militanti di mpd militanti di PICB nhos oe modi ki Francisco ka tinha komu ganhaba se ka nos abo mpd kunpra un padas di PICB pamodi sueku. É kunpradu pa mpd. É ka só sueku go nau. Nhos odja, 19 di maiu ki foi ileison, ka? 19 di maiu e nu sta ku un anu i, i, i 4 dia presidenti di PAICV. Francisco ten un anu presidenti di PAICV. Francisco ka foka na PAICV. Nhos ka repara. Francisco ganha PAICV, ma Francisco foka na povo. Francisco, em vez de a pisca na lagoa, Francisco ba meio mar. Ba pega atum, tubarão. Francisco ba fazer um pesca grande. Francisco luta contra todo o partido da oposição. Francisco na oposição. É, é que é estranho. Pamodi ki Francisco faze kel-la? Pamodi tinha nos. Pela primeira, pela primeira vez na história de Cabo Verde, eu tive um presidente que luta, presidente de um partido, que luta contra tudo partido, é ele na oposição. Tem quem que está na oposição junto que ele luta contra ele. Si ka tinha digitalizason, PICV ta perdeba feio propi. Sabe pamodi? Pamodi MPD rouba voto, MPD rouba algen na resensiamentu, MPD manipula kel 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 kuza ki sta kontise na nozi la, na ora di kontajen di ileison. Nhos ta atxa ki é normal? Olavo ten irmon dentu di nozi. Kel irmon di Olavo fladu é ba Inglaterra, fladu. Irmon di Olavo fladu ba Inglaterra dispôs di ki MPD perde na kel mesmu noiti, axu eu. Nton nu tene un prublema li sini. Nos na kel otu ileison Olavo daba es 100 mil kontu. Olavo pensa pamodi el ki ta manda na Cabo Verde. Ulis atxa ki es ki ta manda na Cabo Verde. MPD Celso, Alcides de Pina, Luís Carlos, Abrão Vicente, Isa Costa, Agostinho Lopes, Eurico Monteiro e tudo kel equipa, Orlando Dias, tudo di tudo equipa di MPD inteiro atxa ki é es ki ta manda na Cabo Verde. Francisco, es txoma Francisco di korruptu, es txoma Francisco di bandidu, es txoma Francisco di inberenti, di brigador. Vamos travar Francisco Carvalho, temos que travar Francisco Carvalho, temos que impedir Francisco Carvalho. Es leva Francisco Carvalho pa tribunal más di 5 bes. Prosesu ki MPD ta, ta fla Francisco tene prosesu na tribunal. Ken ki manda prosesu di Francisco pa tribunal é MPD. Ka ten nun instituison, ninhun empresário, ninguém, nun asosiason, ka ten un órgão independente ki leba Francisco pa tribunal. É só MPD. Tribunal di Konta, Fiskal di Finansa, Ulisses Correia Silva leba Francisco tribunal porque Francisco fla ki Ulisses insentiva a violência porque Ulisses fla Ulisses é mentiroso. Em pleno debate na, na, RT, na, na TCV, Ulisses fla assim, porque Francisco fla assim, não, bom, fla que bu ta toma praia custa que custar, Ulisses na rosto de tudo alguém. Nós tudo que hoje, Ulisses, Ulisses go, Ulisses go que tem cura, prof. Ulisses fla de rosto, mo, ele, a mi canto Ulisses abre boca fla na televisão que a ele que fla como vamos tomar praia custa que custar. N fla kel ómi li sta kondenadu purki kel ómi li krimi ki tene dentu di guvernu di mpd na tudu kes negosiason tudu so korupson la pamodi e papia tudu el el sabe ki e papia ma e konta mintira na rostu di tudu algen. Agora, dentro di PAICV, tive algen na Holanda, na França, na tudo lugar, que é di PAICV. Contra PAICV. É ka só na Cabo Verde, não. U ki N ka ta persebe é kes grandis dirijentis di paicv ki ta atxa pamodi paicv é di ses, es es bira kontra Francisco. Ka ten donu di un partidu, ka ten donu di un asosiason, ka ten donu di nada ki é públiku. Paicv é públiku. Grandi eru di Ulisses Correia Silva é pamodi el faze MPD di sel. Na PAICV, N obi kes grandis líderes di PAICV ta fla ki Francisco sta na iluzon, ki promesas di Francisco ka ta kontise, Francisco ka ta ganha Kâmara. Francisco ka ta ganha presidência di PAICV. Alguém di PAICV fla ki Francisco ka tem competência. Bom, kel-li é pa nhos odja ti undi trabadju ki nu faze. Anos ki é ka PAICV, nu intrega di korpu i alma pa PAICV, algen di PAICV, en vez di nu sta ta luta kontra MPD, agora nu fika ta luta kontra MPD, kontra UCID, kontra PP, kontra PSD, kontra propi militanti di PAICV. Kel-li é priokupanti i é un vexami. Abo ora ki Benfica ta djuga, adeptos di Benfica ka pode sa kontra konpanheru. Asin, kel é djogu, kel é divertimentu. Pamodi ora ki Benfica ta djuga, abo gosta di Benfica, bu ta bai bu djogu, abo ta bu kaminhu, ka sin? Agora nhos odja, pa un nason di mais di 2 milhon di populason, pa bo é ton mau, algen di PAICV é mas mau di ki algen di mpd. É ka tudu algen di PAICV, nhos ta ntende? Kes algen di PAICV ki sta kontra Francisco, es é mas mau di ki mpd. Bon, mpd, es é mpd. Es é sa ta lutaba pa es ganhaba. Agora algen di PAICV sa lutaba, kel ki é kontra Francisco sa lutaba pa ganha kuzê? Nhos responde-m. Algen dentu, por exemplo, sueku. Sueki. Nhos sabe kantu algen ki sueki, ki di MP, algen di PAICV ki sueki kontamina? Nhos sabe kantu algen ki sueki poi ba vota na, EP, na MPD, sabendi ki el é militanti di PAICV? Sueki, abo é kondenadu propi. Bu karera kaba. Pamo Sueki é ka omen fiel, ka onestu. Un presidenti di kanbra. En ves di bu djunta ku bu presidenti di kanbra do mesmu partidu, bu a djunta ku inimigu di presidenti di kanbra ki abo é di PAICV. Inda Ulisses Correia Silva ta fla-u ki abo é grandi presidenti. Em vez di PAICV sa fla-u bo é grandi presidenti, opozison ki ta fla-u bo é grandi presidenti. Pur isu ki N sa fla nhos, es ileison ki nu sa ta ben ten di prizidensial, ki sa ben ganha-l é dijital. Pamodi Zé Maria Neves ka ta ten votu, so di PAICV ka ta txiga-l. José Maria Neves, si PAICV apoia José Maria Neves, nhos obi si N sa papia ku nhos li. Algen ki é José Maria Neves é só algen di PAICV, pamodi algen ki é ka di PAICV é ka José Maria Neves. Nhos sa ta prigu ki sa ta ki sa ta kore. E José Maria Neves flaba também, ami N ka kontra José Maria Neves, e faze alguns trabadju si na Cabo Verde. José Maria Neves faze barragen, faze aeroporto, nu tinha nos voo, nu tinha nos tudo kuza. José Maria Neves faze algo pa Cabo Verde, sim, nu tem ki da César kel ki é di César. Mas, pa o ben rede social pa o fla ki milícias digitais ta ta komplika ou ta trapadja. ô ta difikulta debate. É triste. Porque Cabo Verde é pa tudo nós nu papia. Tudo nós tem liberdade. Ami N ka ta fla ô N ta apoia ô N ka ta apoia. Ami N ka sa, djentis, mi N ka kre ben, pô, mi N ten voz di povu, xa-m fla pa si, midjor, voz di povu, anos é un ekipa. Ora ki ben ileison prizidensial, anos nu ten ki luta pa suguransa. Ka ten ningen ki sa ta ben tra-nu di, di, di nu separa, nau. Ningen ka sa ben separa-nu. Nu ta xinta, nu ta faze várius live, nu ta papia, nu ta dibati, pa nu pode intende na undi kal ki é un prizidenti ki ta sirvi-nu midjór. Purki na Voz di Povu li tudu algen ten liberdadi, tudu algen ten skolha i tudu algen ten valor. Ami N ka más di ki bo, bo i ka más di ki mi, anos é igual. Nton, José Maria Neves sa ta kóre un grandi risku purki José Maria Neves sen PAICV e ka ta da nun pasu. Mas PAICV sen nos ka ta nun lugar. Kel-li go é fresku. José Maria Neves sen PAICV Nhos obi, José Maria Neves sen PAICV e ka ta ninhun lugar. E ka ta, e ka ta ba ninhun lugar. Ma PAICV sen nos akabou. PAICV na es ileison li ki ta ben ten prizidensial, kel-li N sa garanti nhos el 1000%. I txeu algen di PAICV ka sta apoia Zé Maria Neves. Purki txeu algen di PAICV sta ku vós di povu. Purki kes algen ki ta kridita na Kabu Verdi para todos, e ka sa ben kai na lingua di ningen. Purki nos nu debe luta. Gósi li, gósi li, nos ta ben José Maria Neves, ó es prizidensial ki nu sa ta ben ten, é un prizidensial li na dijitalizason. Kenha ki nu ta ben apoia? Nhos risponde-m, kenha ki nu ta ben apoia? Nu ta ben faze live, nu ta ben troka nos opinion. Óra ki lansadu kandidaturas, kandidatus na merkadu, nu ta ben analiza. Pamodi anos nu ka ten konpromisu ku ninhun kandidatu. Nu ka sigi kandidatu. Nton, es vitória di PAICV li, é nos ki da-l, nos tudu. Tudu algen, tudu kabuverdianu ki asisti live, ki konpartilha, ki faze post, ki kumenta, ki da like, ki txoma algen, ki faze tudu, nos, nos li, nu trabadja na menti di konpanheru. Nu fortalese nos kabesa. Davidson Ribeiro, Kel-la é prubléma di paicv. Paicv apoia José Maria Neves, kel-la é prubléma di paicv. Zé Maria Neves apoia paicv na autarkia, e apoia paicv na, na prizidénsia dentu di paicv pa Francisco, e apoia paicv na legislativa. Nhos responde-m. Nhos responde li. Ami N sta abertu pa N obi nha povu, pamodi nos ki tene puder, nos ki sta manda. Nu ka sa ben dividi i nu ta ben trabadja. Tudu algen ta obidu, tudu algen ta da opinion. Algen di partidu ki kre sigi normas di partidu, el ta fika di ladu. Se ka ten menti abertu. Pur kauza algen di partidu e meste-u pa bu inpudera se partidu pa ganha. Pur izenplu, ami N ka ta atxa pamodi ami N foi uzadu pa Francisco Carvalho. Mi N ka ta atxa kel-li. N ka ta atxa tanbe ma N foi uzadu pa PAICV, nau. Ami PAICV ka uza-m, nen Francisco ka uza-m, nau. Purki nha vontadi é traba Ulisses di puder más di ki ken ki é di PAICV. Purki algen di PAICV kria pa PAICV ganhaba pa el pode ba xinta na puder ku se partidu. El tinha un sugundu interesi. Ami nau, nha interesi é traba José Maria Neves di la. José Maria Neves di tra Ulisses di la. Pa Francisco ganhaba. A minha, a minha, a minha luta era Francisco ser o primeiro-ministro. Então nu ten esse processo li antes. Nhos ba ta começa a pensa pamodi di li 6 mês. Di li 6 mês é eleição presidencial. Tudo ki sta na gaveta ta ben sai. Tudo ken ki sta kaladu ta ben papia. Tudo mudu ta bira ta papia. Tudo segu ta bira ta odja. Tudo surdu ta bira ta obi. Por isso ki N ta fla nhos, nos nu ka ta dividi. Gentis, nu ka pode dividi. Nu ka pode dividi. Si nu, nos tudu ta apoia José Maria Neves ou otu kandidatu, kel é koizas ki nu ta ben bati. Pamodi nos nu ka kre géra entri nos. Nos nu kre un prizidenti ki ta sta ladu a ladu ku Francisco pa diresiona Kabu Verdi pa un futuru midjor. Nu ka kre un prizidenti ki ta ben pode ti distitui Governu dimiti governu di Francisco. É pode, nhos sabe, é, é um poder de um presidente. Pô, Francisco é, Francisco é que é radical, Francisco é um homem frontal. Se Francisco bem trazer txeu leis, propostas que ta passa, aquele presidente que te deixa passa. Nhos sa ta odja? Pamodi sta algen rabu kasadu i es MPD ki sta fika dentu di parlamentu, es MPD li ki sta ben fika é más radikal ki kel MPD ki sta na puder. Joana Rosa ta sta la. Imajina dor i mágua ki ta tene. Ulisses Correia Silva ta sta la. Imajina dor i mágua ki ta tene. Janine Lelis ta sta la. Es ta troka di pódiu pa bankada. Imajina si abo é un djugador titular. Es panhau es pô na banku di abuzu. Ka? Otu timi kontratau. Óras ki ta djuga kóntra kel timi ki pô na banku di abuzu, bu ka ta djuga ku más forsa di ki kes djugador ki sta normal? Nhos responde-m. Nton, kel lista di MPD pa parlamentu, kel é un bonba atónika ki sta la. Pur isu ki es faze korupson na kontajens di votu pa konkeste más diputadu pa bonba bira má forti dentu di parlamentu. I Francisco Carvalho debe ba konbate kel kontajen di votu, pamodi kel kontajen di votu ka ta da tudu kel diputadu la. Si MPD perde más 2 ô 3 diputadu pa fazedu novu kontajen, ki es perde más 3 ô más 4 ô más 5 diputadu, i u CID perde 1, i abstenson omenta votu di PAICV, PAICV ganha maioria kualifikada, dja MPD ka ten gas. Nton, anos nu faze nos trabadju. Anos nu faze nos trabadju. Nos tudu nu faze pilon di trabadju propi. Agora, Kne, Cash, Nozi e governo di MPD na compra di consciência ki tudo coisa, eles faze tudo contra nós. Nu tinha um luta porque é ka PAICV ki trabadja pa es luta di Filmajen pamodi algen fika ta filma tudu kau, tudu kuza. Fotu é algen ki nen é ka PICV, é algen ki kria pa Francisco ganha. Francisco penetra na spiritu di kabuverdianu profundu ki un kerker koiza ki kontese ta filmadu, ta postadu pa pode fortalese nos ekipa mas. Nha tilifoni, nha tilifoni fika ka ta, djen, nha tilifoni ka para, ka durmi. Agora, só un kiston di sini. Nu odja relacionamento di nos presidente ku Câmara Municipal di Praia, ki era Francisco Carvalho, foi bom? N sa faze nhos es pergunta li, nu faze un análise li, sin, pa nu pode intende. E sima sta fla política é sujo, ka? Política é sujo porque política tem txeu desonesto, ka sin? Nhos fla-m modi ki nhos é konportamentu, nu faze un balansu li si. Nhos da nhos opinion. José Maria Neves tinha bon relasionamentu ku guvernu, ka sin? Mi nunka N odja guvernu di MPD ta briga ku José Maria Neves, nunka N odja ninhun prublema. A non ser se na nomeason di embaixadores, mas di di Procurador Geral da República fora di prazo, José Maria Neves, na nha opinion, José Maria Neves deveria tomaba iniciativa, porque é el ki ta promulga Procurador Geral da República. Se MPD ka faze proposta pa pode mantém José Landim la, pa faze contribui pa corrupção da justiça, di poi país em prigo, justiça em prigo, ah, e, e Procuradoria da República em prigo, José Maria Neves deveria tomaba se posição. Uh, Piango, nhos obi li, ami ti inda, ti inda N ka disidi modi ki nu sa, ami N sa fika. Porque nhos tudu é livri, ora, ami N ta kre pa nos tudu sa pensa pa ben di Cabo Verde, ka pa nu pensa, bo, presidenti ka sa ta ben danu nada. Presidenti ka sa ben dau trabadju, presidenti ka sa ben dau saúdi, Presidente ka sa ben dau transporte, presidente ka sa ben dau nada, porque 10 anu di Ulisses Correia Silva, di Fonseca e 5 anu di Zé Maria Neves, nenhum presidente ka faze nenhum contributo pa com que povo vive midjor. Kela nu oia claro. Não é presidente só ta viaja, paródia, sabura. É triste. Um país ku presidentes, presidente é só é um boneco, é só para viaja. Mim ka sei para que não tem presidente. Para que, eu responde amigo. Para que não tem presidente? Ami pa u ki N odja di presidenti di Kabu Verdi, tudu mundu pode ser presidenti di Kabu Verdi, ma bu ka ten ki pensa. Presidenti ka ten ki pensa. Bu ten bu konselheiru, bu ta ranja un bon algen ki ta akonselhau, bu ta faze kel ki el flau, kel ki el flau, ma bo ka ten nada faze. É só bu pega mikrofoni. Pa bu txoma tilivizon, bu faze un kumunikadu. Si é pa skodje un enbaixador, es ta fla-u, Mo, kel-li ka bali, kel-li ka bali, kel-li bali, kel-la, kel-la, bu ta pô-l, kel-li bu ta veta, kel-li bu ta kel-li, kel-la. Bu ta tra bu opinion, pa bu ka ten nada di faze. Pamodi el ka sabe pega kaneta pa el studa. José Maria Neves ka ten nada di faze komu Presidenti di Repúblika. Nada. Pamodi el ka, el ka ta, el, el é so pa lotxa. Fonseca é só pa viaja, festa, paródia, badja da kutondu. José Maria Neves não, el ta badja também, não é José Maria Neves ta badja, ku pikena, ku... Agora, nhos fla, amigo, a mim ta poi presidente, nos presidente é pa badja, pa mostra pa é badjador. Escreve livro, Fonseca escreve livro, José Maria Neves escreve livro, Princesito fla poetas, presidente, presidente de Cabo Verde é poeta. Nos nu meste un presidente ki sta a altura di Francisco Carvalho. Un presidente ki ta konfronta u ki sta eradu. Nu meste un presidente ki ta ba San Tomé pa ba resgata kes povu di kes kabuverdianu ki sta na San Tomé na mizéria. Ke ta ben djuntu di guvernu e ta fla guvernu nau. Nu ten ki ten un orsamentu pa rezolve prublema di nos kumunidadi di diaspora la San Tumé. Gentis, algen sen kuartu banhu na San Tumé, algen sen trabadju, sen saúdi, sen idukason, sen skola, mininu ku prublema mesmu, algen, si Kabu Verdi é atrazadu, nhos imajina la San Tumé, abo fora di bu tera. Abo na bu tera, si bu ka ten, tudu algen sta djuntu, tudu algen ta konpartilha. Ami na mai, si N ka ten kumida, N ta kume. Mi N ka pode, ka ten ningen, pur isu ki mai ka ten baraka. Mai ka ten baraka, pamodi ka ta da pa ten baraka, pamodi povu propi ka ta txeu ten baraka. Mai ka ten baraka, ma Sal, Boa Vista, Santiago, São Vicente ten baraka. Fogo ka ten baraka, Brava ka ten baraka, Santo Antão ka ten baraka, São Nicolau ka ten baraka. Mas nu para nu analiza li es paradoxo ki sta li si. Modi ki kes ilhas más dizenvolvidu ten baraka, kes ilhas más ô konselhu ki é más pobri ka ten baraka? Gentis, nhos responde-m ki di mo ki na undi nu ta fika? Konselhu di Bovista, Sal Rei, Konselhu di Sal Sant i Spargu, Konselhu di Mindelu, ki é São Vicente, Konselhu di Praia, ki é di Santiagu. Kes 4 konselhu li é es ki ta jeri mais di 80 por sentu di produtu brutu di Kabu Verdi. Sen kes 4 konselhu li é morti na Kabu Verdi. Ka ten kumida, ka ten trabadju, ka ten, ka ten viajen, ka ten nada, ka ten ospital, ka ten doutor, ka ten banku, ka ten Nbaixada ka ten nada, Kabu Verdi ta ba ta ba pa pré-istóriku. Si bu tra Bovista sal, pamodi turismu ta fitxa. Ka ten dinheru mas pa pa turismu. É, é kantu mon d'obra ki é un dizastri. Si bu tra Son Visenti, ago ki é morti, ma kel Portu Grandi la, kel é un, si kel Son Visenti sa sa na kel fazi difísil, ma Portu Grandi é un puder ki sta la. Dispôs, nu odja li go, i tanbe, é ka so Portu Grandi, ma sa fla Portu Grandi. Dispôs, si bu tra praia, bo é morti. Kes 4 lugar más rikus di Kabu Verdi é kes lugar ki ten más pobréza dentu di Kabu Verdi. Sabendu go ki mai, mai ka ten baraka, Fogu ka ten baraka, Brava ka ten baraka, São Nicolau ka ten baraka, na, i, na, i, i ka ten baraka, kes ilhas ki é mariadu ka ten baraka. Ago nhos obi go, bu ta atxa go, kaza fitxadu na Maiu, Kaza fitxadu, sidadi di Spargu. Sidadi di Spargu, ya, es Spargu, Spargu é sal. Nhos obi, kaza, bu ta atxa kaza fitxadu na sal, na sal, bu ta atxa kaza fitxadu na Mai, kaza fitxadu na Santu Anton, kaza fitxadu na Fogu, kaza fitxadu na Brava, kaza fitxadu na Mai i na São Nicolau. Bu ta atxa kaza fitxadu na Sidadi Velha, kaza fitxadu na Santa Katarina, kaza fitxadu na São Domingos, kaza fitxadu na Órgãos, kaza fitxadu na Pico, kaza fitxadu na Tarrafal, kaza fitxadu na Santa Cruz, kaza fitxadu na tudu konselhu. Bu ta atxa baraka na Praia, baraka na São Vicente, baraka na Boa Vista, baraka na Sal. Nton, kel trabadju ki nu sa ta faze na Facebook, Não, nho, pamodi e ta bai pa otu ilha, Alex. Nhos obi, u ki N kre fla nhos li sin li, nu tene un Kabu Verdi pendedu. Kabu Verdi sta di banda. Kabu Verdi sta mo barku na mar ta bai tortu, pezu so pa un banda. Só e kurva dimás e ta tonba. Nton, es puder di dijital, si voz di povu i tanbe kes otus rapaz, N sa fala, pa mi N sa fala di nha responsabilidadi, ka di nos. Si ka ten voz di povu, modi ki nu ta fikaba? Nhos responde-m. Nhos responde-m, gentis. Si ka tinha es prugrama li, modi ki nu ta fikaba? Nhos para, nhos para, nhos pensa. Sim, abo Clarice, quem fala Somada ka tem barraca, bo nenhum ka tem barraca, é quatro lugar que tem barraca, é São Vicente, Sal, Boa Vista, Praia, é quatro lugar que tem barraca. Ka meste ben papia di Somada. Somada ka ten baraka. Somada bu ta atxa kaza fitxadu. So monti kaza di imigranti fitxadu na Somada. Ken ki sa mora na Somada? Nhos obi li. Nhos imajina pa nhos tene un noson. Un partidu é un organizason, ka? Anos é ka organizason, nau. Anos é povu. Voz di povu é Kabu Verdi. Ora ku entra voz di povu, bu ta xinti na Kabu Verdi. Bu sabe pamodi? Pamodi nu ta faze un ponti di nos menti, kada un di nos interligadu. Si ka tinha voz di povu, é ka kson pamodi mi nau. Si ka tinha voz di povu, era prublema dentru di Kabu Verdi. É prublema ma kritiku. Txeu imigranti, si ka tinha voz di povu, txeu imigranti staba na ABC di Kabu Verdi. Bu ka ta tinha ninhun informason. Nhos tene noson? Si ka tinha es prugrama li, pamodi TCV ka ta da-l. RTC ka ta da-l, RTP África ka ta da-l, jornal ka ta da-l, kel ki PAICV ten ki pájina di PAICV é ka ta da-l, porque ke tudu es es ten un ideolojia, es ten un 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 meta ou un perkursu a sigi. Mi sa fala di prugrama Voz di Povu, kes otu algen ta papia di ses prugrama. N sa ta fala sin so pa nhos tene un noson. Si ka tinha voz di povu, nhos ka sta nunhun di nhos li si li. Nun di nhos sta gosi nes mumentu. Kes tudu live ki foi fetu na voz di povu, tudu na ora sertu, tudu dia konsistenti, insistenti i rezistenti, e ka tinha. Txeu algen na voz di povu kumesa ta konxe konpanheru. Txeu algen na Voz di Povu kumesa ta ten relasionamentu di amizadi. Txeu algen na Voz di Povu kumesa ta kumunika ku kabuverdianu konpanheru, purki li foi un pontu di enkontru di tudu kabuverdianu. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fala ku nhos? Kel Voz di Povu li, el ten más puder di ki Zé Maria Neves. El ten más puder di ki un PAICV. El ten más puder di ki MPD. El ten más puder di ki un karker partidu, psd, kes la kes partidu pikinoti. Kel, kel prugrama di, ki nu sta na el di, kes txomanu di milísia dijital, no nu tene más, nu ten más puder di ki diputadu na parlamentu. Alén di ki diputadu na parlamentu es ten imunidadi, es ten dinheru, Es ten viaja paga, es ten subsídio, es ten tudu, fato, ar kondisionadu, tudu kuza. Kel un kuartinhu li, N sta na nha stúdiu, nhos diskulpa-m, nhos odja. Kel li nha stúdiu ki N sta li sin, nhos sa ta odja. Nhos sa ta odja nha stúdiu, xa-m firma un kuzinha pa nhos pode ten un noson. Nhos odja li, kel li nha stúdiu ki N sta dentu del, nhos odja mo ki N ta sta ka. Nhos sa ta odja riba di nha meza, nhos sa ta odja kuzas di arti. Dentru di kel un stúdiu ki sta li sin li, rinka Ulisses di puder. U ki N kre fla nhos un koza inpurtanti é ki nunka ko dexa ningen pa-u pensa ki abo é ka nada. Nunka ka-u dexa ningen, pamodi algen di partidu, algen na pulítika, el ta tenta mostra-u ki abo ka ten valor. Bu valor é só óra di kanpanha pa la toma bu votu. Abo nes prugrama li é un prugrama ki txeu algen ki ka sabia kuzê ki ta kontise na Kabu Verdi, pamodi tilivizon ka ta da, jornal ka ta da. Txeu algen ka sabia nen noson. Txeu imigranti ki ten monti anu ka ba Kabu Verdi ki nen ka ten komu ten asesu a informason di Kabu Verdi. El ta ben xinta li na kel live li pa el pode obi nhos tudu. Pamodi abo, abo é un veia. Nhos imajina, ser umanu ten sérbru, ka? Ma bo sérbru, pa funsiona, ten ki ten tudu kes veias di tudu parti konektadu ku sérbru. Abo, óra ki N ta xinti dor na brasu, é ka na brasu ki N ta xinti dor, nau, é na menti. Dor é na kabésa. É na minti. Abo brasu ka ta dau dor nau, ki ta dau dor é minti. Nton kel veia ta transmitiu, bu ta diskodifika na minti, bu ta sebe ma bu tene dor na brasu. Abo ta tene dor na pe. Abo pode ser bu tene dor na pé, bu menti ki ta fala, dor sta la na pé. É menti ki ta ki ta indikau na undi bu tene problema. Si bu ka ten menti, bu ka ta sabe na undi bu ten dor, pamodi bu ka ta xinti dor. Si bu ka sta xinti dor, signifika ki bu sta nada bu ka tene. Asin, é menti ki ta xinti, ma pa menti xinti, e ten ki ten veia. Nos tudu ki sta na Voz di Povu, anos é un anos é un veia. Ki sangi ta kore, ki é informason. Ami N ta da-u, bu ta da-m, kel otu ta konplika, kel otu kel otu ta kontradiz, kel otu é MPD, kel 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 é favor a Zé Maria Lima, kel otu kel otu é Francisco, kel otu é kel otu, kel otu kel otu. Kada algen ta pensa di se manera, kada algen na un sidadi, kada algen na un país, kada algen na un família, kada algen, otu kansadu, otu ta trabadja más, otu ta ganha más, otu é ménus, otu é más pobri, otu otu sta na Kabu Verdi, otu sa ta pidi-u saldu, otu kel-li kel-la, kel otu sta li, otu é puteru, otu é É drogadu, otu é gateru, otu ta baza kornu. Nu sta tudu li misturadu dentru di. Li nu sta na un, nu sta na un katxupada kabuverdianu. Tudu konektadu. Nton, nos tudu ki sta li, independentimenti di kuzê ki bu krê, bu ta ser influensiadu pa kel otu algen ki nen nhos ka sa ta odja, ki é através di un tilifoni. Otus sta na kaza banhu. Nhos faze un koza pa nhos atenson. Nhos fla-m kada un di nhos na ki país ki nhos sta, kuzê ku sta ta faze nes mumentu. Ten algen ki sta na se país sta noti. Ten algen ki sta na se país sta tardinha. Li na Mérka sta sta 4 i 4 i 5. Sta algen detadu na kama, sta algen ta kume, sta algen ta toma banhu, sta algen ta pupu, sta algen ta xixi, sta algen ta konduzi, sta algen na rua ta, ta xintadu na potx, na se varanda, sta algen na kada algen sta di se manera. Kada algen sta di se manera na diferenti país, diferenti língua, diferenti kultura, diferenti hábitus, di, ku, ku responsabilidadi. Mas, a, nhos odja un koisa li, ma nos tudu nu sta tudu djuntadu, tudu djuntu. Ha? Nhos tene noson? Nhos tene noson kuzê ki N sta ta fala ku nhos? Nhos tene noson, gentis? Nhos responde-m si nhos tene noson puder des prugrama li. Nhos tene noson? Bu ten, bu ten noson di puder di abo bu sta li? Si kre ten algen ki ka ta skrebe, ma el ta lé kumentáriu di tudu algen. Ali mos ta fla-m ki ael el sta na Fransa, na kama, el sta detadu riba di kama. Emily Tavares Mendes, el sta detadu na kama. Otus ta dansa, uns ta kanta, otus ta dansa. Na Fransa, je te regardé. E, je, ah, el sta na Fransa, ta odja-m. Cabo Verde, mas só can, canadianos. El sta na Canadá. E N sta ta toma un kafé. Kel-la sta ta, e Dulce sta ta, si kre sta toma un kafé. Ami N sta na só ta tra ponteiu, ponteiu ka? Tra ponteiu propi, tra, tra penteiu. Já dexa xerê. Ami N sta na strada ta trabadja. Ami N tene, ka é? Mi N sta ta obiu. Ami, Alex Festa bedju di Dorchester, di Vitória, di Francisco. Se algen ki sta na festa di Francisco la na Dorchester, sta na bosta dentu di klozeta ta pripara faze un kaxa, un kaixa pa pa féria. Nhos sa ta odja kada algen sta na un afazer. Ki partidu ki sa ta ben da nhos es puder? Nhos risponde-m go pa nhos intende. Ki partidu ki sa ta ben faze es trabadju psiko-sosio-kultural kabuverdianu? Nhos risponde-m, djentis. Veto fai se so ta konduzi, ami N sa ta obi-u. Purtugal, Purtugal pasa ropa, el e sa ta so ta pasa ropa. Nho, eh, gente, ele, ami sta detadu, nhos bate, ta toma xá, e Elsa Ribeiro sta toma xá, Santo Pedro foi se detadu, ami e Alice Almeida, ami xintadu ta pi, ta pentia kabelu, ta obiu, ta odjau, N sta spa, N sta Spanha xintadu na sufá, ta odjau, nhos, nhos sa ta odja, agon N kre fla nhos be, kel otu sta na tilier, nhos odja un koza di go. Estou, alguém ta toma banho, estou a tomar o banho. Alguém, a mim está na Luxemburgo, na frita torresma. Gente, nhos têm noção, go? N queria fazer nhos essa pergunta, digo. Ki partidu ki sa ta faze es konekson li? Nhos responde-m. Ki partidu, ki pulítiku ki ta konsigi faze es konekson li? Óra ki un pulítiku ta xinta frenti di bo sin, el sa ta pidi-u algun kuza di bo. Óra ki un partidu ta traze algun kuza pa Facebook, el sa ta ben pidi-u algun kuza di bo. Óra ki RTC ta ben, el sa ta ben traze-u notísia. Anos nu ka sta na notísia, nau. TCV ta fla, na Maio dja kontise kel-li, prizidenti dja sai pa li, ministru dja faze kel-li, kel otu, kel otu. Undi Maica Lobo? Na undi bu sta, Maica Lobo? Undi sta? Maica Lobo dja ba lua. Gente, es fla Maica Lobo ten ki ba ntrega sent... Kel é notísia ki es Maica Lobo ten ki ba ntrega 180 mil kontu ki, ki es da-l pa kanpanha. Na MPD propi nhos é abuzadu. Fladu ma ka dadu, fladu, xa-m papia ki di pa Fladu ma ka dadu 180 mil kontu. Yuka! Txoma Yuka! Txoma Yuka! Kel é novidadi fresku pa Yuka. Na, xa-m txoma Yuka pa ma. Yuka, Yuka, xa-m txoma Yuka. Gentis, gentis, nhos ben, nhos ben mo ki nu ta sa sabi. Yuka, Yuka ta manda boka gosi. Xa ben pa Yuka manda boka. Para, xa-m txoma Yuka. Para. Yuka pa ben pa live. Xa ben pa Yuka papia di Maica Lobo. Gents. Yuka. Yuka. Dja nhos ben ri di Yuka. Nhos ben ri Yuka. Não é ri Yuka. Essa panha telefone. Yuka! Que e e essa panha telefone. Mas se Yuka vai te panha telefone, eu tá aqui gosta de. Não dá novidade. Panha telefone, moço. Para escrever. N tene. Djentis, nhos txoma Yuka pa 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 panha tilifoni, mos. Yuka ta da so pa dodu, mo. Deve ser esse trabalho, gente. Nhos vê li. Esse é trabalho, mas não ta insiste sim, né? Esse atrás de dólar. Esse atrás de dólar. Não continua, não continua. Gente, nhos ouve. Flado Maica Lobo Nhos odja mo ki mpd disgrasiadu. Amin e fladu fla, ma dispos ta ben odjadu rizultadu pamodi Kabu Verdi tudu e na fladu fla. Prova ta ben sai so ora ki badu kadia o matadu. Fladu Maica Lobo dadu, fladu, nhos obi, fladu Maica Lobo dadu 180 mil kontu pa fazi kanpanha li na Merka. Na nhos atxa bon algen di nhos poi dinheru na mon propi. Pu MPD ba perde. Ó, ó Lourdes, ami, ami é ka di partidu. Algen di partidu, abo, abo Michael Obi é di partidu. Yuka sta na França, não, Yuka sta li, mas dja ben Merka, sta na Merka, dja txiga Merka. Yuka bai un dia, ben kel otu dia. Nhos obi, nhos obi un koza muitu importanti li. Nton, kuzê ki sta kontise é krítiku. Prugrama di kel-li, nes prizidensial, nos ki sa ta ben da vitória a prizidenti di Kabu Verdi. Nos ki sa ta ben poi prizidenti di Kabu Verdi. É ka PICV, ka MPD. É nos ki sa ta ben poi prizidenti di Kabu Verdi. Prizidenti ka ten partidu. Gentis, prizidenti ka ten partidu. Nhos sa ta obi, ka? Prizidenti ka ten partidu. Agora go, modi go ki nu ta ben fika go? Nhos risponde-m go, prizidenti ka ten partidu. Kenha ki sa ben ser prizidenti di Kabu Verdi? É nos ki ta disidi. N ta kontinua ku nha prugrama tudu dia. Li ka ten skluzividadi inda. Skluzividadi nu ta ten kuandu nu ten nos kandidatu. Ora ki nu ten nos kandidatu, nu ta lonba skluzividadi, so el. Kenha ki ka kre ta sai. Nha sa ta obi? Kenha ki ka kre sta na skluzividadi e ta sai e ta ba odja otu kanal ki ta poi otu algen. Amadeu ka ta ser prizidenti pamodi Amadeu undi ki sta? Amadeu ta sta na ke ta sta na prizon. Abo Amadeu na prizon modi ki e ta ben kandidata? Amadeu ka podi kandidata. Amadeu, xa-m papia un kuzinha di Amadeu li. Amadeu, N fazeba el proposta de serba prizidenti di Kabu Verdi kantu José Maria Neves ta ben konkoreba. Amadeu nega obi ku mi. Amadeu troka prizidenti pa diputadu. Diputadu pô-l na kadia pamodi u Cid ka faze nada pa Amadeu ka ba kadia. U Cid fika so na filmi kantu sin ki Amadeu ba kadia Es, es mete otu algen na lugar di Amadeu. Pur isu ki u Cid jamais ka ta labanta. U Cid é ka sériu. U Cid é un mau partidu. Mas N ka sabe N pega nel, ma u Cid, u Cid ka ta sirvi. Tudu algen sabe, ka? Nton, kuzê ki N kre fla nhos, nos tudu ki sta li sina na Voz di Povu, si ka tinha Voz di Povu, Akredita pamodi es PAICV li podia ka ganhaba, ma si digital é nos tudu. N sa falau di voz di povu nel momento. Si ka tinha es voz di povu li, PAICV ka sa ta ganhaba, ka ten dia propi, é difisil. Agora, si ka tinha PAIC, si ka tinha voz di povu, ka tinha Yuka, ka tinha Manuel Alves, ka tinha kel otu, ka tinha kel otu, mas kel otu, mas kel otu, nos tudu, si ka tinha nhos. Purki si ka tinha voz di povu, na undi nhos, kuzê ki nhos ta fazeba gosi li? Nada. Kabesa vaziu. Bu ta staba na tilifoni so ta odja, pasa, djobi kel-li, djobi kel otu. Voz di povu foi un mumentu, sta, sta na un, na un projeson di un prugrama ki ami N ta kridita ki guvernu, novu guvernu ten ki apusta na prugrama di Voz di Povu, sin. N ta bisti kamiza, kel é sugundu kamiza ki N bisti oji. N ta troka as ves 3 kamiza, as ves N ta troka kamiza pa rbesa pa N bisti, pa, por exemplu, si, si N poi kel-li ao kontráriu dja bu ka ta oia letra. Pamodi si bu faze 3 live ku mesmu kamiza, algen ka ta oia live, ma el ta pensa pamodi é o mesmu live. Pô, ten txeu algen ka ta lê, ten txeu algen ka ta lê titlu. Txeu algen ta odja só kel imajen ta parse. Pamodi N ten kel logo pa tras li, ka? Kel, kel li ka nha kuza. Nton, aves N ta toma dos banhu, eu sa ta odja un situason. Às vezes, N ta faze live, N ten ki poi kafé. Ken ki ta paga-m nha kafé? Mi N ka ten nisisidadi di bebe kafé. N ta bebe kafé un bês na nha, na nha palmanhan. Agora N ten ki toma kafé, às vezes dos, três kafé pa N pode aguenta live, pamodi mi só. Nhos ta odja, xa-m fla nhos un kuza, nhos ta odja algen, algun algen na un dia ta faze três live el só. Nunka kel-li kontise na Facebook. Às vezes N kustuma faze kuatu live mi só. Pa aguenta live bo só e 4 live ku diferente temas e diferentes assunto. Nton, voz di povo nes novo governo li tem ki djobedu porque mi nes programa ki nu tene li é programa ki mas ta conecta Cabo Verdeano. Oh, nu faze live di Francisco Xa mostra nhos so pa nhos tene noson, ka sin? Pa nhos odja modi ki voz di povu ta sta. Sen ser di Francisco tanbe, ok? Nhos odja modi ki voz di povu ta sta. Nhos para mostra nhos. Kel é nha sugundu live ki N faze oji. Sugundu live ki N faze oji, é ok, muito bom. Nhos para di mostra nhos so pa nhos tene noson. Nu ta bai pur parte, ok? N ka sabe kantu algen ki sta na kel live ki N sta ta faze li. Ok. Xa mostra nhos mais ou menos noson di voz di povu. Nhos. N ten ki poi óklus. Si N ka poi óklus, ô vista ta kansa. Nhos diskulpa-m, djentis. Xa-m poi asi pa nhos pode odja, ok? Nu ben odja. Live di oji sta ku 7900 algen na live. N sta duranti live, nhos obi li. N sta na live. Nhos obi li pa nhos obi. Agora N ten ki toma kafé. E nhos obi, N sta na live. Esse kafé pa N pode aguenta live. Xa N da pa tras, ok? N fa live di gosi sta 7900. Kel otu live ki N faze di antis di kel-li, 14500 algen. Kel live di mi ku Francisco sta 173 mil algen. Kel reel li sta ku 36 mil. Nhos é só live ki N sta faze. 53 mil. Nu ata odja. 37 mil. 90, 92 mil. 33 mil. Nu ata ba ta odja. 41 mil. 16 mil. 88 mil. 68 mil, 54 mil e tal, 110 mil. Nhos ba ta odja. 82 mil, 245 mil, 107 mil. Nhos ba ta odja. É lives ki N ta faze mi só. N tene un ku Francisco, só un ku Francisco ki N faze es semana li. Nhos sa imajina kansera ki N ta sta nel? Nhos imajina si N ta tene 200 mil, 100 i tal mil, 80 i tal mil, 70 i tal mil, 60 i tal mil, 30 i tal mil, 40 mil, 20 mil, 14 mil, tudu kes algen li na live é ka konekson di kabuverdianu tudu dia? Nhos responde-m. Nhos ka atxa pamodi governu atual, porque kel governu di Ulisses Correia Silva, es es ta da forsa i vi dinheru, forsa i vi, sugundu informason ki N tene, forsa i vi ta pagadu tudu mes pa pode ten se prugrama forsa i vi. I forsa i vi ka ta faze live, forsa i vi é di vez en kuantu. Ah, ah Dulce, si N sta xeiu di dinheru, N sa ta izijiba guvernu. Abo trabadju ki N sa, trabadju ki sa kontise na Voz di Povu é un trabadju, é trabadju. Mi N ka sta li, abo si, si mi, Nito, Nito di Tereza, so mintira, ta, ta, ta viaja pa tudu kau, ta ba faze show, ta pagadu. Abo kel show li, é show más di ki kalker di kes show ki ta fazedu. Pamodi kel é show di konhisimentu, kel é ka show di xuxadera, kel é show di responsabilidadi, kel é show di konekta kabuverdianu. É ka show di bu ri nau, é show di bu pensa, é show di pô lánpida na kabésa, é show di ben intrivista tudu algen ta ben, algen ki é nisisáriu ta ben intrivista. Nton, sô pa nhos tene noson, N krê fla nhos un kuza, xa mostra nhos Djantis kel live li go ka nhos perde. N tene Así empieza. N tene kel algen li ta ben nha live ku mi. Djantis kel é bomba, mas se ben fazel un reel, xa N surpreende nhos pamodi oji dja nu fitxa tudu. É un, é un live internacional ki N sa ta ben faze ke ka ku kabuverdianu. Xa N djobe kel vídeo N poi nhos pa nhos odja. Nhos spera li, N djobe kel vídiu. Tanbê N ta krê pa nhos faze pergunta na kel live. Djenti, kel-li é bonba! Es ta fadiga, mo MPD ta fadiga propi. Nhos spera, djenti, nhos spera N djobe kel, kel vídiu. N ten, sin ki N atxa, si N atxa-l N ta konpartilha-l pamodi N ten live kel algen li sugunda-fera ô tramanhan. Nhos para, N sta djobe-l manenti. Djenti, kel-li é bonba. Mo, mo, N ten un monti live ki N faze, mo, mo, Jesus. Na, kel-li ka sta dretu. Tudu kes li é live ki N tene li, nha jenti. Mo, mo, mo mi N faze live propi, mo. Ka ten ningen ki ses pájina sta más karegadu ki nha pájina. N sta djobe-l. Nhos pa, sa falta poku, gentis, é txeu live ki N ten na nha pájina, bo mi N ta konpartilha tudu kuza ka pa mi N studa. Nha pájina vira pájina di pulítika, ki digo ki é lokura propi. Gentis, bomba! Até N ta ben konpartilha-l, N ta pô-l li na nha primeira pájina, pamodi N ka sa ben fika ta kóre pájina si ti N ben atxa-l nau. Nha jenti, na mi nunka N sabia pamodi nha pájina sta si propi. Fotu pájina karegadu di algen. An sta pertu del. Nhos obi. Com o mundo em 10 anos e se querem as promessas. Para, N ta bai na kel vídeo más provokadu. Vídeo más violentu ki N ta bai na el, ki el faze. Má violentu quer dizer, num bon sentidu, ka violentu di violénsia. Mo nu, mo ki digo ki, ki ligo ki, mo, mo N faze vídeo propi, mos. Kenha es para? Sa falta poku, sa falta poku pamodi N xinti ma sa falta poku. Enta, mi kre mi algen ki más ta konpartilha vídiu na nha pájina. N tene vídiu di algen ki algen ka ta konpartilha nhas vídiu na ses pájina ki ta faze live, má ami N ta konpartilha di tudu algen menu. N tene monti vídiu pa N faze, N ka ta pode faze tudu pamodi ténpu. Dja nhos para, ka nhos kóre nau, N tene bonba pa nhos. N ta mostra nhos kenha internasional ki sta ben live ku mi. Nha jenti. N pode panhaba el di otu manera na se pájina. Nha jenti, kel-li goi é kansa-m kabésa go. Forti da pa tras. Ma sa falta poku talvês. Pessoal, na chamei nesse página, bom, minha página é carregada, chamei nesse página, ok? Chamei nesse página. Dja nhos odja kenha ki sta ben live ku mi. Dja N txiga se pájina, ok? Nhos odja kenha ki sta ben live ku mi. Guiné-Bissau e a relação. De ser o rei da cocada preta outra vez. Ok. Sónia, eu peço desculpa dizer isto, eu peço já desculpa pela fami a família dele e ao ex-presidente Embaló. Eles vão lhe matar. Eles vão lhe matar. Sabe porquê? Es omi li ki sa ta ben live ku mi Alberto de Barros, N ta ben faze un reel logo a seguir Kel jornalista ki fla Kel jornalista ki fla Paga kel-li Kel jornalista ki fla sobre Sobre Konpra tomada di dinheru di guvernu di Kabu Verdi a guvernu di Guiné pa Sissoco, ke Alberto Alberto de Barros. Txeu ensina do kel-li. país com o mundo em que é a moeda oficial de. Para. Ki é Alberto de Barros ki. ki N fazeba uns vídiu, e bai na, e panha kel vídiu, kel vídiu ki N faze, kel é na se pájina, nhos odja, internasional. Redi di tilifoni i di internet na Kabu Verdi sa ta ser asaltadu i ka ten kumunikason. Na véspra di ileison, guvernu di mpd tanben, sugundu informason, dja es introduzi monti algen di informátika i tanben ti di kumunikason pa kon ki nu ka ten asesu a informa. N tene mais un otu kuza. Kel-li, kel sinhor li ki sa ta ben live ku mi, ki é un jornalista internasional. Nhos odja se ses entrevista, nhos odja un. A atualidade da Guiné-Bissau e a De um, de um possível reconciliamento com o atual, não sei quem, quem, quem teve essa ideia. Mas também nu, nu bai pa nos live pa nu pode termina nos live. E kuzê ki sa kontese? Nu sa ta ben tenta, só pa nhos ten un noson, ka? Nu sa ben tenta liga es movimentu di Voz di Povu di Kabu Verdi ku Guiné-Bissau. Dispôs N ta ben ten algen di Angola, N ta ben ten algen di Mosanbiki, N ta ben ten algen di San Tumé. Nu ta pode kria un redi di paízis kolonizadus pa purtugezis. Nu ta faze live tanbe na purtugês. Moda kazu si ta papia kriolu mo Giné dja nu ta faze purtugês ku kriolu juntadu pa nu pode xinti kel sabor. Nu ta el sa ta ben fala sobri o pensar de legislativa em Cabo Verde e tanbe sobri legislativa na Guiné-Bissau. Ma kel-li é sugunda-fera, 3 óra di tardi, nau, 1 óra di Kabu Verdi, di Amérika, e ta ser 4 óra di Kabu Verdi, 6 óra di Purtugal y 7 óra di Fransa, di Olanda y restu di Europa. Objetivu di Voz di Povu é para alén di partidu di paicv. di kanpanha, purki nos prugrama e ten ki krese más. Pur izénplu, sima nhos sta odja, N ka ten ekipamentu, N ka tene konputador, N ka tene un internet rápidu, palop, palop, ki CPLP, i palop, P, i, na palop ki N sa ta fala, é palop. Kuzê ki ta kontise? I N ka tene internet, N ka tene kanbra, N ka tene lus, N ka tene mixador, N ka tene un, un sirvisu adukuadu a nível di trabadju ki sa ta kóre di vós di povu. Mas pur enkuantu ki nu ta odja txeu algen ku un bon stúdiu, mas se prugrama sta, nha prugrama ta bai más alén di di ses, ka? É ka kson pamodi meu é midjór ki di ses, N ka sa konpara en termus di midjór prugrama, pamodi Vós di Povu ten un audiénsia más fórti di ki un kalker podcast ki ten di kabuverdianu. Kel-li tudu nos nu sabe, ka? É ka, é ka pamodi ami é midjór, é ka kel-li. Nton, nu kre pa guvernu di Kabu Verdi, tanbe ten ki ser un prujetu skritu, ilaboradu, purki trabadju ki N sa faze li na diáspora é más di ki rádiu di Brockton, na Merka, é más di ki rádiu di Brockton, un rádiu interu ki ten un monti prugrama, purki N ten más audiénsia y ami N ta sta tudu dia konsistenti. Hã? Não, N ten, ó, ó, Lotus, N ten ki ten kanbra pa óra ki pa N vira pa N papia pa kel-li, pa N lê, pa N ten konputador pa N sa ta mete, pa N prokura ku, pa N sa. Ami N ta, N ta faze live ku kel-li. Odja un fiu ki N tene. Gentis, ka ta da nen pa mi mostra nhos, kasi N ten ki ten guarda-fatu, N ten ki bisti fatu, N ten ki ta sa, N ten ki ten tudu kel-li, gente. E abo ka ten tudu kel-li, ma N kre N sa brinka ku nhos di fatu, kel-li é brinkadera. Nton, si prugrama é más grandi di ki tudu prugrama di Kabu Verdi ki ten na diáspora, Más grandi di ki tudu prugrama ki ten dentu di Kabu Verdi. É un prugrama más grandi di ki TCV, RTC ku tudu kes jornalista ki ta pagadu ses dinheru. ki ta konekta kabuverdianu, ki ta tene notísia sobri diversidadis di notísia. Ah, i jornalista ta txoma-m, ta da-m mensajen, ta da-m, ta txoma-m, ta fla-m, Alex, N ka pode papia kel-li, ka bu divulga nha nómi. Doutor, médiku ta txoma-m, ta fla-m, Alex, N ta fla-u kel-li, ma bu ka pode papia nha nómi. Pulísia ta txoma-m, ta fla-m, Alex, N ta fla-u kel-li, ma bu ka pode papia nha nómi. Doutor i profesor ta txoma-m, ta fla-m, Alex, kel-li. Artista ta txoma-m, Alex, N ka pode papia. Tudu algen, diputadu ta txoma-m, ta papia ku mi. Pa N pode papia. Pa N pode komunika ku povu di Kabu Verdi. Nhos atxa pamodi dijitalizason li e ka ten ki ser rekonhisidu nunka nen konsuladu, nen enbaixada, nen Ministériu di Komunikason, nen Ministériu das Comunidades, nen Ministériu da Cultura, para além di mi un artizon ki ta anda, ta anda tudu Merka ta faze ispozison, ka sin? I Europa, N viaja tanbe, N ka ten ninhun rekonhisimentu, nunka, nunka. Dentu di Merka, N ka sa ijiji nau, N sa ta fala verdadi. Dentu di Merka, Asosiason di Brockton, di Boston, di kel otu, más kel otu, más kel otu, más kel otu, más tudu kes asosiason ki ten. Nunka es ka ta rekonhise-m. Má N ka meste pa es rekonhise-m más nau. Gósi li, é pa es ben kóre nha tras pa es odja si es ta ben rekonhise-m. N ka meste rekonhisimentu di nhos nau. Purki u inpurtanti é povu di Kabu Verdi. Prizidénsia di kel, kel ileison prizidensial ki sa ta ben li, nu ten komu karega un karker kandidatu di nu da na txon. Nu ten komu di pega un karker kandidatu di nu poi ganha. Nhos sabe kel-li? Purki puder sta li. Ami trabadju ki N faze pa PAICV, li na Voz di Povu, PAICV ka ten dinheru di paga-m, é milhons. Nhos imajina, nhos imajina si éra CNN, PBS ô un kalker kes rádiu di Fra i, i, i kanal fransês ô RTP sa fazeba kanpanha skluzivamenti pa Francisco Carvalho, pa PAICV, pa Francisco na autarkia, pa Francisco na PAICV, pa PAICV na es legislativa di Francisco Carvalho. Era kantu milhons ke ta pagaba pa es fazeba el kes kanpanha li. Fiu meste troka. troka. Fiu sta dretu, N ta ba poi fita kola. Kel é ka problema. Nton, só pa nhos tene noson. Puder di digitalizason é amor. Abo es prugrama li ki nu sa ta faze, ki nu ta sta na el, é un prugrama úniku, úniku. Ami N ka ta faze live un vez pa semana, ô dos vez ô três vez pa semana. Ami N ta faze live três vez pa dia, dos vez pa dia, un vez ten ki ser. Si kre N sta na inventu, ki N ka ten tenpu, N ta tra un tenpinhu dentu di nha tenpu pa N ba faze, si kre 20 minutu ô 30 minutu, pa N dexa povu, pamodi sta algen xintadu ta spera nha live. N ten un responsabilidadi ku nos Kabu Verdi. I tanbe tudu nhos ki ta odja live, nhos manda-m konputador, nhos manda-m tilifoni. Ten un sinhor ki oferese un konputador, ma N ten medu, dja é ka nada nau, N ka ten nada kontra. N ka kre toma Xa N ka papia pa ka fika mal, ka sin pamodi es tenta wreck me, es tenta cyber attack na mi too many time, i xa N papia na ka, es, es ataka-m na cyber attack txeu, monti bes. N kaba ta kunpra kel, kel tilifoni ki N sa ta faze live nel li, txeu N, é nha kuartu tilifoni. Nhos oi, N tene un tilifoni novuzinhu li. Kes straga-m el. Ami N ka se kuzê ki es faze ku el. Xa N djobe pa mostra nhos kel tilifoni. Nhos odja li, iPhone 12. Nhos sa ta odja li, el ka ta funsiona. É un tilifoni, tilifoni Fladu pa N konpra kel tilifoni li é kuazi presu di, di mas un otu tilifoni novu. Nton N tene-l pa li botadu riba di meza. El ka ta funsiona, el ka ta funsiona pa nada na mundu. Pamodi es é buli mundu. Agora algen ta fla-m. Puder di dijital, si bali ô ka bali. Txeu algen ka ten nada faze na kaza. En vez di es sa ta obi porkarias na tilivizon, nuvéla, kes kuza ka ta leba-u ninhun lugar. Odja filmi, odja kel-li, bu ta entra Voz di Povu, bu ta obi notísia di bu téra. Nhos ta lenbra kantu Covid ben di vasina? Txeu algen, nhos oi li, ami pur isu na N salva txeu algen pa ka toma kel venenu. Kel-li é, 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 é sin, 12 Pro Max. Ya, é, é 12 Pro Max. N ba kunpra 16, é, é, é konsigi lokaliza-l di li. Kel-li é 12 Pro Max. Nhos oi li, é, jenti, é novuzinhu. Nhos é mo ki fika. Nhos fla-m, kel-li é ka tilifoni novu? Rabentadu, nhos odja. Agora, ka ta abri. Pamodi es ki mandon. Sim, não, não tem live com Manuel Soares. Uh, Manuel Alves, como é que se fadiga não? Não tem live com Manuel Alves. Não tem live. Então, não fica ele, que ele, que ele, que telefone ali comprava ele, com dinheiro, ah. N kunpra kel tilifoni li. Mo kel otu ki N kunpra tanbe ku nha dinheru, kel ki N tene li, 16. Gosi N tene 16 Pro. Kel 12 li, 16, N kunpraba el 1200 dóla, 120 kontu. Kel otu li N kunpra-l pa 1400 dóla, 140 kontu. Internet pagu 24 óra. Na Mérka bu ta paga internet. N ten StreamYard, N ta paga StreamYard. Korrenti tal dóla tudu semana. Nhos sa ta odja? N ta paga tilifoni, N ta paga internet. N ten kel iPad li, N kunpraba el a muitu ténpu. I ael tanbe N ten ki paga internet na el. Nhos sa ta odja, nhos sa ta odja un, un pamodi agora nha arti ki N ta fazeba N para di faze arti. Oji N tene trabadju pa N faze. Ma dja N faze dos live ku men txeu enerjia. Mo ki menti ta pensa go na arti go, na kriatividadi. N tene, N tene trabadju li si mi paradu ta spera-m. Pur isu ki N sa fla nhos, N faze trabadju pa Francisco Carvalho, nha jenti, foi luta di dia di noiti. Des bes li pa frenti, tudu algen ki kre un karker koiza di vós di povu, pamodi tudu kuza é pa N paga, ami tudu kuza N ta paga. Tanbe pa paga-m, nha jenti. Ami algen más barateru, nton, es ta txoma nomi di barateru. N ta faze live ku artista, show ta intxi ses bolsu, Alex ta fika vaziu. Algen ta para, N ta pensa, N ta fla, ke mi é dodu kre, man. N ta ajuda algen. Não, dos, do, uh, dos, uh, bai na Europa. Gosi N tene 16 prox ki é 1400 dólar. Nhos oia un situason. Abo, trabadju ki N faze pa Francisco, nhos fla-m, nhos faze un avaliason. N sa pidi nhos un opinion. N ta ben faze un reel pa nhos ten un noson. Nhos responde-m di fundu di nhos kurason. Tudu algen ki sta li na live. Ka nhos skese nha live segunda-fera ku Alberto Barros, pamodi é mutu inportanti. Para, N ten un live tanben ku Manuel Alves 3 óra. Manuel Alves é más tardi, ya, ok. N ten dos live segunda-fera. Pon, N ka ta trabadja segunda-fera. Pon é feriadu. Nhos obi, na Mérka. Nhos obi un kuza mutu inportanti. Nhos responde-m, Kantu ki nhos ta atxaba ki Francisco deveria pagaba mi, ô PAICV pagaba mi pa desdi autarkia di 2024, ki N kumesa na otu, na, na julhu, ku skluzividadi, ate 17, 17 di maiu, kantu dinheru ki es podia pagaba mi? Não, mi tem 16 Pro Max. Mi nka sa ta briga ku 14 ou 15. Mi nka sa preocupa ku telefone Max, ku ka Max, 17, ku 20, 2000. Não, mi ka kel sa preocupa kel. Elvis, e Elvis, não, Exa, kel é mais é, é filme. Telefone tudo é, é bom telefone. 14 ou 12 ou 13 ou basta tilifoni sta en bon kondisons. Tudu é bon tilifoni, é so kumersial. É tudu é kel mé, kuazi. Diferensa é poku. Nhos risponde-m, nhos da-m un opinion. Kantu ki nhos ta atxaba ki Voz di Povu diviria ser pagu pa tudu kel trabadju ki fazedu li na Voz di Povu pa paicv ganha tudu kel koizas li? Nhos risponde-m, nhos skreve-m un valor pa N pode ten un noson, pa mi N ka tene noson di nada. Nhos risponde-m. Não, nhos responde-m pa númeru, pa númeru, pa N ten un noson, pa N pode intende. Pamodi, txeu algen ta fla-m, Alex, mo, abo é dretu, mo, abo é algen mansu. Es ta, algen ta ba kobra-m, ta ba fla-m pa N kobra-l na txeu kuza. N ta fla, N ka ta kobra, mi nhas kuza é di grasa. Deus ta abensua-m. Kel-li pô-m, Tavares Semedo foi 100 milhões, 100 mil kontu. 100 mil kontu é un milhon di dóla. 100 mil kontu. Kantu dinheru ki PAICV Francisco gosi li. Nhos ba ta skrebe kantu. Nhos ba ta skrebe kantu, nu ta faze un balansu. Algen di PAICV ta da ataki gosi li. Abo, pa bu ten diputadu na parlamentu, pa bu ten ministrus na guvernu, pa bu ten primeru-ministru di Kabu Verdi, pa bu ten tudu kes diretoris i prizidentis di TACV, di kes tudu enprezas ki ten kes kuza stadual, tudu kel trabadju, tudu, e ten ki ganha ileison. Kantu milhons ou bilhons Pa Francisco ten idukason di grasa, saúdi di grasa i, i formason tékniku superior di grasa. Pa ten tudu kel-li pa ganha ileison. Ka sin? TCV da-l kel puder la, RTC da-l kel puder la. Nhos responde-m. Algun kumunikason susial da-l kel puder la? No, Nelson Amado, li ka sa fladu di amor a Cabo Verde. Li sa ta faladu ku número. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos responde-m li. Tudu algen ki trabadja na Francisco na es kampanha li di ileison, kes es sa ser ministru, kantu dinheru ki es ta ganha? Kes ki sta na lista diputadu, kantu es ta ba ganha? Kes tudu é 300 kontu, viajen pagu, kumida pagu, kel otu pagu, kel otu pagu. Es ta ba parlamentu di vez en kuantu, es ta viaja di vez en kuantu. Ministru ta pagadu lus, ta pagadu renda, ta pagadu kumida, ta pagadu kel-li, viajen, tudu koiza, ses fidju, mudjer, tudu koiza. Ami N ka sta kulpa Francisco não, N sa ta faze so un análise, ka si? Pa bu tra Ulisses di puder, kantu dinheru ki bali? Si Ulisses gasta milhons, milhons, más di 15 milhons di dóla nes kampanha li, para alén di di gastaba ku Abrão Vicente, para alén di gastaba na presidência di PAICV, ki interfiri dentu di PAICV. Tudu ki ta pasa na es dispos di ileison, txeu algen sa ta briga pa Janira ba xinta o pa Janira ba ser prizidenti di asenbleia. Ma mo ki Janira ta ser prizidenti di asenbleia si anos na dijital nu ka trabadjaba? Sa ta brigadu tanbe ken ki sa ser ministru di kultura. Mo ke ta brigadu pa ser ministru si ben brigadu dispos di ki ganhadu, ka sin? Nton, ken ki faze pa ganha, nos ki faze. Na, ó Dulce, nos trabalho é diferente. Dizimola, bo sa, bo sa, bo sa na brincadeira. Abo lebadu tribunal? Ah, bu pirsigidu, bu rekadu tilifoni, bu dexa maridu detadu riba di kama ta sperau, bu ka ta bai pamodi bu ta sta na tilifoni, bu txomadu madrugada pa bu ta. Nhos ka tene noson di tudu kel trabadju li, nhos ka tene noson nau. Ami, nhos ta pensa ma óras ki N sta na live. N ten ki tene kafé djuntu ku mi tudu dia. Pur isu ki N kre fla nhos, pur isu ki N kre fala ku nhos tudu ki sta li sini, ki nos di dijital, nos ki trabadja na dijital, gosi di tudu algen ta ben da rostu, ta ben fla, Olha Francisco, Abo na prinsípiu, algen ka ta ben live ku mi pamodi medu di sistema di Kabu Verdi. N ta konvidaba, N ta konvidaba Dulce Cerqueira, ki sa papia di si, ki é nha amiga, pa ben live pa ben papia di korupson na Kabu Verdi. Ka ten dia ben, e ka ta ben pa nada du mundu. E ka ta ben, e ka so el nau. Monti di artista Ka ta ben live ku mi pamodi ten medu pamodi ta perde se Gamboa ou se Baía das Gatas ou se keli pamodi ka ta São Filipe pamodi abo monti di algen monti di algen ka ta ben live ku mi doutor monti di algen professor algen ta sufri ta txoma-m, el ta fla-m, Alex, N ka ta ben fla-bu ku bo. Na, Adolce, gosi ku ta fla-m ku ta ben. Abo sen da pa dodu. Gosi ki Francisco dja ganha ki tudu mundu ta ben papia pa ben. Txeu algen, eu sou kent, ami N ta ri pamodi algen ki nunka N odjaba na Facebook gosi nton el ta papia di É muito bom. Abo anos. Nos sta na voz di povo. Anos é liberdade di Facebook pa cabo verdiano. Abo di manera ki ami nta comporta na, na live. Nhos oi, lebadu tribunal, ma mi tribunal ka paran. Es kria un obstáculo, ma ka paran. Ka ten nada ki ta paran. Nhos odja un situason. Abo txeu algen ta fla si, mos, tudu algen ta fla, Alex, abo é korajozu. Ma mi é korajozu, ma sima bo N ka é. É ka mi é korajozu, nau. N ten konvikson. Abo bu pode ten un pitbull, ka? Si abo é donu di kel pitbull, bu ka ten medu pô-l mon na boka di bu brinka ku el, di bu sta djuntu ku el. Bu sta ntende? Bu ka ten. Pamodi é di bo, bu ta dumina-l, ka sin? E ta respetau. Ma si bo é ka donu, ka ten dia bu toka na kel pitbull. Pamodi ku ta toka na kel pitbull? Pamodi si bo é donu, pamodi bu ten konvikson, bu ten serteza, bu sabe, bu sabe ki kel pitbull, nhos obi, bu sabe ki kel pitbull, txon es sa ta korta, djenti fla sa ta korta, txon es sa ta korta. Dja nhos para pa un es sa ta korta, pamodi txeu algen sa ta odja live, sa ta fla sa ta korta. Fui un des na nha na nha na nha nha palmanhan agora N ten ki toma kafe. Na na di meu sta da dretu. Abo ti diputadus ta txoman otu ta mandan tudu informason pa N pode papia. Diputadu na parlamentu ka ta papia, ta txoman ami pa papia ku mi pa N papia pa el. Gósi li, txeu algen sa ta ben pâpia pamodi nu da Francisco vitória. Má é ka sô pamodi nu da Francisco vitória. É pamodi mi N sta li ta sufri, N leba paulada, pankada, N kobadu, N insultadu, N fladu N viola nha mai, N fladu di tudu manera ki ten. N lebadu di tudu, djenti, di tudu manera. N viola kriansa, ami é kel-li, ami é kel otu, di tudu mundu. Di tudu mundu, tudu mundu ki é kóntra mi tenta kaba ku mi. Gósi li, N ta ben odja frutu, N ta kontenti óras ki N ta odja un algen, un algen ki nunka, nhos obi, óras ki N ta odja un algen, Óras ki N ta odja un algen ki nunka faze live ta ben faze live é pamodi e odja e inspira na Voz di Povu. Txeu algen ki ta sisti Voz di Povu ku ténpu e ta bu ta ben faze bu live, para bu ta odja. Pamodi nos objetivu ten ki ten linha di frenti. Abo es luta li é un luta pa Kabu Verdi para todos. Cabo Verde para todos é ka só na boka di um Cabo Verde para todos não. Abo nós nu sta li. Gente, essa corta live nunca tem nada a fazer. A minha fla nós que precisa de um internet top. A mim precisa de uma equipa top. Um equipamento top. Porque nós repara nós todos. Puder di dijital sa ben da vitória a presidenti presidência di Cabo Verde. Kualker kandidatu ki ten influênsia ki sta li na voz di povu e ten 99 por sentu probabilidadi de ganha ileison presidensial. Kualker algen ki sa ki ten putensialidadi, ki tene un meiu kaminhu andadu, e ta ntrega voz di povu prujetu pa da-l se sklusividadi pa N trabadja nel tudu dia, akredita pamodi el ta ganha ileison. Nhos sabe pamodi ki Zé Maria Neves ganha ileison? Xa N splika nhos pa nhos ntende. Na kantu el bai ileison ku Carlos Veiga, foi na 2000 e, deixa-me ver, foi na 2000 e, 2000 e kantu? 2022, ka? 2022, 23, 24, 25, 26. Na 2022, acho eu, 2022, sim, acho que é 2022 ou 2000, 2021. Live sa tranka, gente, nka ten nada faz. Si live sa tranka, ka nu, ka nem foca na live sa tranka. Sa tranka, nu destrankal. Ok? Nu rebental, nu destrankal. Kantu Maria Neves bai, bai, bai concorre el ku Carlos Veiga. Ki Carlos Veiga bai di nomi Kalu. Ami N faze kanpanha pa abstenson. N ka apoia Zé Maria Neves, N ka apoia Carlos Veiga. Abstenson ganha ku 52 pur sentu absolutu. Ami N ganha José Maria Neves, N ganha Carlos Veiga. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? Kel bês na CV Diáspora Movimento. Voz di povo gosi li tene mas poder di ki CV Diáspora Movimento. E dja nu da prova. Porque li nós nu ta pensa ku nos próprio cabeça. Nu ka ta dexa num político baralhar-nu cabeça. Porque se ami N sa ta luta pa un algen, mi ki sa ta papia na voz di povo, É pamodi nha interesi é bu interesi, é ka interesi di partidu. Nunka ka nu dexa ninhun partidu introduzi-nu ses ideolojia si anos é ka militanti di kel partidu. É pur izénplu, abo bu ka pode vota na Xina, abo ka pode vota na Japon, abo ka pode vota na Purtugal. Abo é kabuverdianu, ka? Abo ka pode vota na Fransa. Abo ka pode vota, pur izénplu, na un asosiason, ken ki é pa ser prizidenti si abo é ka di kel asosiason. Abo bu ka pode vota na PAICV, dentu di PAICV, si abo é ka militanti di PAICV. Abo ka pode vota na MPD si abo é ka militanti di MPD. Mas li, na Voz di Povu, li ka ten militánsia. Li ten bu fidju, ten bu maridu, ten bo, ten bu trabadju, ten bu vida, ten futurus di bu fidju, di bu netu. Li ten bu sonhu, li ten bu objetivu, li bu ten bu liberdadi. Ora ku sta dentru di un partidu, xa-m splika nhos mo ki algen di partidu ta funsiona. Algen di partidu é moda un robô. Kel-li é di tudu partidu. Xa-m splika nhos kuzê ki N krê splika ku nhos muitu ben. Ora, no, oh, no, para, ami N ka sa ta ben, nhos obi li, ami N ka sa dexa ningen influensia-m, li ka ten amigu ô dizamigu. Xa-m papia nhos di algen di partidu mó ta funsiona. Algen di partidu é diferenti di ki nos. Nos ki ka ten partidu, anos é livri i indipendenti, soberanu. Nos é dimokrátiku. Nos nu ta spresa. Algen di partidu é un robô, purki si abo é di mpd, bu ten un statutu, bu ten un ideolojia na partidu, bu ten un prizidenti, bu ten un visi-prizidenti, bu ten delegadu i sekretáriu jeral, bu ten sekretáriu adjuntu, bu ten prizidenti di konselhu jurídiku. Tudu koiza ki bu faze en relasionadu ku pulítika, si sta fora di statutu, bu pode labantadu un prusesu. Agora nhos responde-m un koiza di go, se ka xuxadera. Abo na pobreza, abo na mizeria, abo nada bu ka ten. Inda bo é proibidu di bu pensa ku bu kabesa. Gente, kel-li é afronta propi. Xa N torna ripiti nhos li. Abo é militanti, pur izenplu, di MPD ô di PAICV ô PP ô UCID ô un kalker partidu. Ago bo ka pode ten opinion si abo é di PAICV. PAICV sa ta konkore ki bo ka sa di akordu di PAICV ku apoia otu partidu, automatikamenti bu ten ki disvinkuladu di PAICV. Purki bu ka pode ser kandidatu di un otu partidu ô bu ka pode apoia un otu partidu pa bu sta na kabésa di lista ô pa bu sta na lista pamodi bo é di un partidu. Ker dizer, partidu ta torna-u modi ki abo é un un algen vulnerável, un algen ki é difisienti, un algen ki dipendenti. Bu ka pode vive sen partidu. Partidu ki ta disidi kuzê ku ten ki faze. Nhos sa ta prigu di partidu? Voz di povu ta djunta algen di partidu ku algen ka di partidu, mas sin kabuverdianu. Ka inporta, li nu ka ten statutu. Statutu di voz di povu é bu pensa ku bu propriu kabesa. Si kre bu ka konkorda ku mi, ma nos É ka pamodi nu ka sa konkorda ki é nos inimigu. É ka pamodi nu ka sa konkorda ki nos é Iron Iraki. É ka pamodi nu ka sa konkorda ki nu ka ta papia. É ka pamodi nu ka sa konkorda ki abo bu ka bali, ami N bali, abo, ami N ka bali, abo bu bali. Nau, nau. Li é pa un Kabu Verdi midjor. Ka ten un partidu na Kabu Verdi ki ta difende union entri kabuverdianus ki kre kre kabuverdianus di diferenti partidu. Un algen di mpd, nhos é mo ki partidu é fudidu li, diskulpa-m spreson. Si abo é PAICV, bu ten bu ristoranti, ou un mini merkadu, ou un bar, ou un kafé, Algen di mpd ka ta ba bu bar, ka ta ba bu restaurante, ka ta ba bu kafé, pamodi se fika, se fika klienti di di bo, logu na partidu di mpd ta fladu si, algun kuza es sa ta faze la djuntu ku algen di PAICV. Algen di partidu, se es oiau, pur izemplu, si abo é di PAICV, Bu ka pode bisti kamizola verdi pamodi es ta identifika-u ku mpd. Si abo é di mpd, ku a, si abo é di mpd ku bisti di amarelu ku a un reunion di mpd na kanpanha, es ta sai di kabesa ku bo, es ten ki manda-u ba troka. Agora, ti ropa di bo, ti ropa di bo, es ki ta fla-u kuzê ki bo bisti, ki kor ki bo bisti. Partidu é fudidu. Nhos diskulpa-m spreson li propi, gente. Ma partidu é prigozu propi. Algen di MPD ka ta bisti di amarelu pa nada di mundu. Algen di PSB ka ta bisti di verdi di nada pa mundu. Quer dizer, é moda Benfica Porto. Se eu é Porto, bu ka ta bisti di, di camisola Benfica. Bu ka ta bisti di vermelho. Tem alguém que é portista ta bisti só de azul ou de outro cor. De vermelho não. Tem alguém Benfica também ta bisti só de vermelho ou outro cor, mas verde não, porque ele é contra Sporting, ou é contra Porto. Quer dizer, um Estado soberano, democrático, uma nação, ta dipende di kor partidáriu. Imajina, si abo é PAICV, si abo é mpd, bu pinta bu kaza di amarelu, logu statutu, djenti sa sai di kabesa ku bo, es ten ki ba trau di, es ten ki ba trau, es ten ki ba pô-u pinta kaza, es ta da-u ti tinta pa-u tra bu tinta amarelu di bu kaza. Si algen di mpd pinta kaza di amarelu, pinta se karu di amarelu, Es ta, es ta xatia kel. Partidu di Kabu Verdi ten un grandi prublema. Pamodi Partidu di Kabu Verdi é entravi pa dizenvolvimentu psiku, sosio, kultural. Pur isu ki prugrama di Voz di Povu é un prugrama ki nen tilivizon é li, nen Nazaré, Nen Rosana Almeida, nen kel Rocha, nen ninhun des ka ta da, purki a es es ta trabadja ma un robô tanbe, purki es es ta dadu un kuza ki é pa es lé. Ke pa es pergunta, ke pa es es ka, es ka ten ki ba pensa pa bo bu pensa. Un jornalista ka sa ta ba inxina-u pensa. E ka sa ta ba da-u liberdadi. Un jornalista, jornalista ta txoma-m, ta fla-m, Alex, kel asuntu li N ka pode papia, ma N ta fla-u, ta da-m tudu informason kantu N faze live di kel ki jornalista ka pode papia. Jornalista ta ba odja nha live ki é el e pasa-m tudu informason, mi é se voz, ami é voz di jornalista. Pamodi jornalista ka ten voz na Cabo Verde. Kel é coisas tão profundo. Um jornalista, ele deve ser nos voz. Pamodi ele é jornalista, ele deve ser livre e independente. Para ele expressa, tem jornalista. Cabo Verde que tem jornalista de investigação. Nu ka ten un jornalista di invistigason. Jornalismu judisial o kriminal. Nu ka ten jornalista kriminal. Ka ten un jornalista ki é kriminal. Ki é pa ta invistiga, pa ta... Ka ta, pamodi, eh, o es ta mata-l, o es ta kore kel di trabadju, el ta vive na miséria. Mo partidu ta mata-l, ta distrui-l. Propriamenti kenha ki sta na guvernu ki ta da-l na txon. Nu tene signifika ki nu tene guvernantis di Kabu Verdi ki é propi asasinu di dimokrasia di Kabu Verdi. Nu odja Ulisses Correia Silva. Rosana fla pa ka uza se nomi na kanpanha di Kalu. Un pronunsiason di Rosana pa ka uza se nomi na kanpanha o se imajen. Rosana tradu di Pilar e apara Angola. E ten kuazi un anu na Angola na rizerva. Nhos tene noson kuzê ki N sta fala ku nhos? Nhos tene noson? Ami N ten más liberdadi di ki Rosana. N ten más liberdadi di ki un kalker jornalista. Agora es ta fla si Alexa, bo é malkriadu, bo ka ten konta, bo ta manda boka, bo ta papia sen prova, bo ta kili kila, kili kila. Ami go N ta fla go, abo go bu ta papia ku bu ten prova bu ka ta papia. Abo go ku prova go bu ka ta papia. Abo go ku tudu ekipamentu di investigason bu ka ta investiga. Abo ku tudu trabadju, es ten jornalista ten se vensimentu, es ten se reforma, es ten se subsídiu, es ten se tudu kusa. I na, na TCV ta pagadu lus, ta pagadu água, ta pagadu internet, ta pagadu câmara, ta pagadu tudu kes ferramenta, tudu coisa. Jornalista ta bada só Nazaré ta xinta pa un hora pa da só notícia. E ten tudu ekipa ta trabadja pa el, redação, tudu coisa. E ten maquilagem, e ten guarda-fato, e ten tudu. Ma bu ta pon un prugrama di bu ta poi telejornal di Kabu Verdi ku voz di povu ora ki laibu sa kenti ningen ka ta oi telejornal pamodi ningen ka sa odja pulitikus ta lebadu pa limon telejornal di Kabu Verdi é so pulitiku nhos sa ta odja nton algen ta prifiri odja prugrama di voz di povu ki oi tilivizon. Purki N ka sa kulpa Nazaré, N ka sa kulpa Rozana, N ka sa kulpa Rocha, N ka sa kulpa Pamodi sistema, es es ta trabadja, sistema ki ta kontrola-s, es é un robô. Algen di PICV é un robô. Algen di MPD é un robô. Algen dentru di UCID é un robô. Algen dentru di un partidu é un robô. É moda na igreja katólika. Nhos imajina, nhos, ami N sa ta mostra nhos puder di digitalizason. Abo kes informason ki sa pasa nhos li, na undi ki nhos ta obi-l? Xa mostra nhos. Si abo é katóliku, bu ka ta papia ku adventista. Si abo é adventista, bu ka ta papia ku musulmanu. Si abo é musulmanu, bu ka ta papia ku Tistimunhu di Jeová. Si abo é Tistimunhu di Jeová, bu ka ta papia ku Reinu di Deus. Anhos tudu dos ta louva Deus, ma nhos é kontra konpanheru. Un ta fla-u pamodi sábadu bu ka pode trabadja, kel otu ta fla-u sábadu bu pode trabadja, kel otu ta fla-u pamodi Jizus ka izisti, pamodi ki izisti é sô Jeová, ka ten intervenson di Jizus, kel otu ta fla-u é Moramed, kel otu ta fla-u di kel otu, kel otu ta fla-u di kel otu. Ker dizer, relijion ta afasta-u di Deus. Bu ta fika go dentu di relijion, bu ten ki bisti kalsa sima es kre, bu ta bisti kamiza sima es kre, sapatu sima es kre, gravata sima es kre. Bo ka pode ten liberdadi di bai igreja, por exemplo, ku un xinelu, ku un short, ku un t-shirt normal, ba obi palavra di Deus. Ma ami, ki é ka di relijion, N ta ba un kalker relijion ten, nton sta pon na rua. Pamodi mi é ka ropa ki sa ta leba-m pa Deus aseta-m ku ropa. É moda na PAICV ou na MPD, bu ta ba reunion di MPD, si bu é di MPD bu ka pode bai di amarelu, si bu bai bisti so di amarelu é problema. Es ta sai di kabesa ma es ta pô-u na rua. Pamodi amarelu é di PAICV. Eu só tô instituição. Gente, sem eleição. Nhos obi li. O que nos repara, abo alguém de MPD que atacam, que o lixo, tudo esse, tudo esse cara de MPD inteiro. Esse, como trabalho foi de trás de poder, esse sabe valor di trabadju ki nu faze na Voz di Povu, más di ki algen di PAICV di valor ki nu faze pa es ganha. Pamodi txeu algen di PAICV, nhos obi-m, ka nhos leva mal, N ten ki papia verdadi. Kantu algen di PAICV ki txoma-m pa agradise-m? Nhos responde-m. Tudu algen di PAICV, kenha ki txoma-m pa agradise-m, pa agradese prugrama Voz di Povu? Kantu algen? Si N fla nho, nhos ta fika dimiradu. Si oji abo bu sta ser diputadu, é pamodi prugrama di kontribui pa vitória di PAICV. Si oji bu sta ta ben ser ministru, pamodi es prugrama di kontribui pa bu ser pa bu ser ministru. Bu sta ser Francisco onti na live agradisenu mi ka agradesi nos tudu. Ma Francisco ten es prioridadi li. Francisco tem es prioridade li di ben live, primeiro live que de conversas produtivo que nsa fala ku nhos. Nsa toca nhos na espiritualidade di um cabo-verdiano. Primeiro entrevista que Francisco da Dispôs di se ileison, dispôs di e ganha se ileison, entrevista, pamodi kel ki es faze na TCV, kel-la foi 15 minutu. Na telejornal es txoma-l pa kel un pa es faze-l dos pergunta, 10 minutu, 15 minutu, pa Francisco bai. Primeru entrevista ki Francisco xinta, un óra i 10 minutu, primeru entrevista ki nos primeru ministru da, Francisco rekonhese, e ben li na Voz di Povu, E ben agradese nos tudu dijital na Voz di Povu. Ten algen ki fla-m si, Francisco gosi, komu é primeru ministru, e ka pode ben bu prugrama, Alex. Algen é konpleksadu, dexa Francisco trabadja. Gen, nhos obi un koza li. Francisco, se ta mora la Vila Nova, ago e ka ta ben Voz di Povu prugrama. Si nu repara, ninhun pulítikus di PAICV ka ben prugrama ô pa faze un post pa agradese prugrama di Voz di Povu. N ten ki fla kel-li klaru. Pô, verdadi, kuza más sábi, kel-li ki N ta dimira Francisco, kuza más sábi ki ten é verdadi. Si abo bu ka sta na verdadi, é bu prubléma. Pamodi ken ki ka ta sta na verdadi ta fika karagadu, pezu ta peza-l, ta fika kabésa kansadu. Má, Ulisses Correia Silva, se maior Obstákulu ke tinha de mantinha na puder é ka PAICV, é ka bo ke di PAICV, é Alex, voz di povo. Se maior obstákulu. Porque e ta ataka, e ta, Ulisses ta preferiba poba mi na kadia di ki poba bo, pamodi bo ka ten, abo, si Ulisses poi un karker di kes polítikus di PAICV fora di di, di, di digital ou fora di campanha, é ka tinha nenhum vantagem. A não ser ser Francisco, que é cabeça, que é cabeção, tá? Agora que bu cala a voz de povo, bu cala milhões de cabo-verdianos, milhares de cabo-verdianos. É quem é que sempre faz aquele trabalho ali? É kenha, nhos responde-m, kenha ki tene es pasiénsia, amor, substánsia? Insistênsia, rezistênsia, persistênsia, es loucura, ke bom, kel é un loucura, sen pagadu. Pamodi? Ami N ka pagadu konputador, N ka pagadu inte-, bon, ok, ma N paga, fazemos de konta, nha tenpu N pagadu, nha piskiza N pagadu, nha realizason N pagadu, nha diskursu N pagadu, ah? Nhos responde-m, nha sonu N pagadu. Nha ropa N pagadu ki N ta bisti. Ropa ta bedja so na fazi live. Outru dia N ten ki fazi live, N ten ki troka di ropa. N ten ki ba bati. N ta bati konstantimenti. Pa N bati, N ten ki paga makina, N ten ki konduzi, N ten ki kunpra saboneti, sabon di poi na ropa, N ten ki kunpra kuza di N poi txeru na ropa, N ten ki ben kaza pa N dobra nha ropa. Pa N pode poi guardadu la. Pa sima N ta ta faze live, N ta ta muda. Nhos sa ta odja un kansera. Por enkuantu ki pulítikus o TCV es ten ses guarda-fatu, es ten ses makilajen, es ten ses ridator, Es ten ses tudu, es ten, es ten diretor, es ten cameraman, es ten tudu. Mi ki é cameraman, mi ki é cameraman, mi ki é realizador, mi ki é produtor, mi ki ta papia, mi ki é pilar, mi ki é tudu. Ten, gentis ten duas ora frenti di tilifoni ta papia ku algen e ka brinkadera. É brincadeira. Cá pô tem 3 ou 4 live. Deus responde, bu ta tem 6 horas, 5 horas. Alguém tem tempo hoje? Responde, que pamodi ki nhos sta na voz di povo? É pamodi kel conexão ki nu kria ki ka existe na nos mercado di comunicação social. Porque tilivizon ka sa djuntau. Tilivizon ora ku abri tilivizon e kada ken dentro se kaza xinta frenti tilivizon boi mon kabesa vaziu. Nhos tene noson kuzê ki N sa fala ku nhos? Abora ku xinta frenti tilivizon bu menti é vaziu pamodi bu ka ten opinion. Bu ta fika bo so ta papia. Ma na live bu ta konpartilha, bu ta da like, si bu ka gosta bu ta kontesta, bu ta da bu opinion. Bu ta ripiti live, bu ta txoma-m na tilifoni, dispos bu ta manda-m mensajen, bu ta manda otu algen, bu ta diskuti ku otu algen, pamodi isu tal, tal, tal. Ami N konkorda, ami N ka ta konkorda, na bo é PSB, kilo, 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 kilo. Abo ku e tilivizon, algun dia bu ka due tilivizon pa txoma algen? Pa papia ku algen? Algun dia bu ka di odja tilivizon notísia, bu txoma algun algen pa nhos papia? Kabesa di bo sta vaziu. Pamodi tilivizon ta da-u notísia. O presidente Cabo Verde vai receber 4 milhões de dólar para a reconstrução disso. Cabo Verde vai receber um barco que num valor de 100 milhões. Depois, o atleta tal, tal ganhou o campeão do mundo nisso tal. O artista tal, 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 tal. Abo, kuzê ku kuzê ku tem na cabeça? Nho responde, kuzê ku tem na cabeça? No parlamento, o deputado disse, contestou isso tal, tal, tal. A lei não foi aprovada tal, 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 tal. A hora que botou para a cabeça se vazio. Nhos odja, nhos odja, nhos odja, nhos odja, nhos odja modi ki sta na live é konplikadu. Nhos odja Tijuca Mendes, en vez di fitxa se tilifoni, el ta ben ataka-m. Alex, bo é fastentu propi, dexa nton bu ka ten mudjer ki ki ta sirbi Alex. Nhos odja, nhos odja menti di kabuverdianu mo ta pensa. Ami N sa ta fala-l koizas profundu ki ta sirbi-l na se vida pa nu rifliti ku nos kabesa. Aí ele, ó, Tijuca, li bu ka sa ta oi tilivizon nau. Li si bu ka prende, bu ka ta prende nunka más na bu vida di bu vida. U ki N sa ta fala. É di kel konekson Kabuvernidadi, kel morabeza, kel anbienti, kel kontaktu, kel ponti, kel interlason, kel algen na Fransa, na Olanda, na Inglatéra, na Purtugal, na Kabu Verdi, na Mérka, na Brazil, na tudu lugar, nos tudu na fuzu oráriu diferenti pa nu nkontra konpanheru nes óra li pa nu sta tudu li ta papia. Bu da kel opinion la, nu ta liu. Abo, abo ka tene noson kuzê ki é, é coisa não, ka ten blokiadu. Emílio ta fla, ka ten blokiadu. Ele é nha amigo, ele ta passa ponta sima bom ta fla. Então kuzê ki N sta fla nhos li? Ami N kre tra nhos kolonizason di pulítiku di kabesa. Nunka ka bu ser un pulítiku pa pensa pa bo. Ka bu dexa ninhun pulítiku pensa pa bo. Pamodi kel pulítiku E ta pensa, e ta pensa pa bo ora ki e sa misti votu. Ma ora ki e ganha, nu odja-l na 35 anu. Kuze ki pulitiku faze pa bo? N ta faze es pergunta li pa tudu kabuverdianu. Tudu kabuverdianu pa responde-m. Kuze ki pulitikus faze pa bo, pa bu familia? Nos ki sta na stranjeru. Nhos responde-m. Gentis, kel pergunta li, tudu nhos, nhos responde ku, ku nau ô sin. Si faze, bu poi sin, si ka faze, bu poi nau. Kuzê ki pulítiku faze pa nos imigranti na stranjeru? Nhos responde-m, nhos responde-m. Nada. Bu fidju ta Kabu Verdi, ta txiga la na frontera, e ten ki paga pa entra. Bu fidju ki bu ta leba pa ba odja bu kaza, bu eransa, bu txon ki bu ten na Kabu Verdi, pa la konxe se avó, pa la konxe se primu, se subrinhu, e ten ki paga pa el entra Kabu Verdi, pa el konxe se familia, se orijen. I ku abuzu na aeroportu, sinon bu ta prendedu, bu ta dadu ku poi problema. Pulítiku ka faze nada pa imigranti. Zeru. Na, N ka sa fla-u pa da-nu dinheru, pa da-nu trabadju, pa nu nunka meste trabadja na Kabu Verdi. Ka ten nun imigranti ki ta larga Mérka pa ba trabadja na Kabu Verdi. Ka ten nun imigranti na Fransa pa larga Fransa. Ki imigranti na Fransa ki ta larga trabadju di sel na Fransa pa ba trabadja na Kabu Verdi? Ki imigranti sta na Holanda ki ta trabadja na Kabu Verdi? Ki, nhos responde-m, ka ten un imigranti ki ta larga di se se país di orijen di imigrason pa ba, pa ba trabadja na Cabo Verde. Ami gosi di Francisco também ta pom dizer, Francisco ta dizer, bem trabadja na um ministério li, N ta dau 100 conto pa mês, ou 200 conto pa mês. N ta dau um exemplo. Ami 200 conto pa mês é quase 2 semana di nha trabadju, ou 2 semana di nha trabadju. Li na América. Agora, ami pa N ba Cabo Verde, N tem mudjer. N ten se filha, N ten nha fidju, N ten renda di kaza, N ten suguru pa N paga, N ten karu pa N ka paga, N ten un monti di dívida pa N sai pa N ba pa Kabu Verdi, ba vive na Kabu Verdi gosi li. N ten ki gasta pa riba di un 15 mil dóla ou 20 mil dóla pa rezolve tudu prubléma ki N ten. Ô má, N ka sabe nen kantu, pamodi N ka sabe valor é kantu. Pa N pode ba vive na Kabu Verdi. Nhos tene noson kuzê ki N sta fla nhos? I kaba li, si bu ta resebe, fazemos di konta, bu ta resebe 500 dóla, 50 kontu pa semana. N sta da un izénplu, má poku. Pamodi 50 kontu pa semana é poku. 50, po, 50 dóla pa semana é poku. Vida sta karu na stranjeru, ka sin? Nu sta ta odja. Vida sta karu na stranjeru. Nos tudu nu sabe. So pa N intxi un un nha karu xeiu di konbustível, N ta gasta-u 6 kontu i tal kuazi 7 kontu di kada bes ki N ta intxi nha karu. Kel-li é so konbustível di karu. I li tudu kau ku ta bai é na karu. Li bu ka ta sai pa anda pe na txon. É ka so mi, nos tudu, imigranti. Si bu tene fidju na skola, si bu ten ki paga i renda, un renda di Merka é 200 i tal kontu pa riba. É 200 i tal kontu, 300 i tal kontu, 400 i tal kontu. Só renda. N ka fala-u di lus, N ka fala-u di agua, N ka fala-u di tudu kes kuzas a volta di a volta di di kustu ki nu ten na stranjeru. I bu ta labanta di madrugada, bu ta labanta di noiti, bu ta trabadja na ora diferenti, bo ta txiga kaza, as ves bu mudjer sa trabadju, mininu ta sta na kaza di algen ki é daycare, se mininu, bu ten ki ta txoma, si mai ta trabadja na mesmu ora ku pai, mininu ten ki fika ku algen, po mininu ka pode fika dentu kaza. Na Merka, un mininu ka pode fika na kaza el so, é proibidu, é krimi. Bu ka pode ba trabadju pa bu dexa un mininu di 10 anu, 8 anu el so dentu di kaza. Ma na Kabu Verdi, mininu pode fika atoa dentu di kaza. Nhos tene sentidu si N sta fala ku nhos? Tudu kel-li é koizas ki nu ten ki analiza nos vida. Polítikus di Kabu Verdi nunka faze nada pa kontribui pa un imigranti ten un vida diskansadu. Nunka! Pa bu tra un pasaporti é dor di kabésa, pa bu tra un dukumentu na dor di kabésa. Bu ta ba enbaixada di Kabu, ô konsuladu di Kabu Verdi, ô enbaixada di Kabu Verdi, é mó ku torna ba Kabu Verdi. Atendimentu às vezes é, N ka sa fla pamodi, ami es ta atende-m dretu, ma N ta konplika, ka sin? Ami si ma enbaixada ki N tratadu mal, N ten, es ten prubléma pamodi es so N pega tilifoni tudu es ten medu di mi. Pamodi N ta filma-u, N ten liberdadi, na Mérka bu pode filma. Nton, kuzê ki N sa ta fla nhos li, bu ta entra na un kalker instituison di Kabu Verdi, xa N mostra nhos más profundu, bu ta ba un kalker ristoranti kabuverdianu, bu ta xinta pa bu kume, bu ta ten kuazi un óra ta spera un kumida pa sai di kuzinha pa bo. N ka sa ta papia nomi di ristoranti. Un dia N leba nha família un ristoranti li na Mérka, nu bai ku fómi. Es fla-m nu ta kume, N fla no, oji nu ta kume la ristoranti kabuverdianu. N ka meste fla nomi pa ka kema ristoranti, ka sin? Pa ka fika mal. Nu ba ristoranti ku fomi, gentis, nu ten un ora i 30 minutu ta spera un kumida di nos. Un ora i 30 minutu ta spera kumida. Ti ki es dizanima, kantu kumida ben, abo dja su sta ku fomi, ago dja bu ta sta dodu. Bu ta sta kabesa kansadu, stresadu. Abo inda bu sta ta pagal, inda ko ta da krujeta. Si bu ka da krujeta, es ta graba. Abo inda bu ta stresan. Bu ta ba un restauranti xines, bu ta ordi antu xinta na mesa, kumida sta na mesa. Bu ta ba un restauranti xines, bu ta ordi, bu ta kuartu banhu pa faze un xixi, un pupu, o pa lava mon. 5 minutu, bu ta atxa kumida na mesa. Bu ta un restaurante Cabo Verde, que es ba pisca. Bu ta pidi, por exemplo, um barriga de atum, que es ba pisca atum, pa es ben fazer comida. É mora bu sta na Cabo Verde. E bu ta ba un restaurante cabo verdiano. Si bu ka kudadu, es ta don, es ta, donu ta dadji na bo propi. Empregada ka sabe atende algen. Bruto, bruto, ami ta trabalha na kumida. N ta trabadja na kumida. Ami é formadu na kumida. Mi é ka un kalker algen ki sta li ki ta fala ku nhos, nau. N ta trabadja na universidadi ki ten mais di 30 mil studanti, un vila. Ha? Nhos sabe responsabilidadi ki N ten, ki nu ten, nos tudu ki ta trabadja la, numeru un na Merka. Nton, kel-li bu ta txal na Purtugal, bu ta txal na tudu lugar di kriolu. Bu ta ba un diskoteka kriolu, é sô géra, sô prubléma. Bu ta ba un festa kriolu, é prubléma. Oji N ten N konvidadu festa, N konvidadu dos festa, ma mi óki N ta ba festa ki ten inventu, es ka ta kobra-m pa N entra, pamodi mi N ta ba faze, N ta leba artezanatu, ka sin? Oji N konvidadu festa tera tera, ma N ka ten tenpu bai pamodi N ta mora lonji, N ta sta na nha kantu ketu. N konvidadu kel di PAICV na Boston, tanben. Tudu algen pode bai, ami é ka kontra algen ki ta ba festa. Deus me livre. Mas es anu li pa frenti, N intende ki N ka pode sta na tudu lugar. Pamodi lives ki N ta faze, kabesa ki N poi na un situason, ami N ka pode sta na tudu lugar. N ka pode sta involvidu na tudu sosiedadi. N pode ba un kalker lugar, es pon venenu na kumida. N pode ba un kalker lugar, es pon venenu na sumu. N pode ba un kalker lugar, es pon venenu na agua. N pode ba un kalker lugar, N dadu un trotxada si N sa, si N sa pasa nun lugar skuru. Simon ka kel lugar, ami N ta fika ku kel presentimentu ki purki mi N ta sta na Facebook. Pamodi kabuverdianu é kel ki ke di MPD, se atxa xansi, ka tudu, ka tudu, xa-m fla sin, pa nhos ntende nhos di MPD, pa ten algen di MPD dretu. Ma ten kes algen ki é stúpidu, buru, ignoranti, ki é fanátiku, se atxa xansi di de pô-m ba ospital, el ta pô-m bai propi. So di raiva ki ten di mi, amigo nunka N faze-l nada. Pa mi N sa luta pa Kabu Verdi. N ten un imajen, N ten un imajen a karega. Agora, tudu kel-li é mi ki poi pa Francisco ganha. Nhos imajina kantu un dia na kanpanha di Francisco, nhos repara, na kanpanha di Francisco, Pamodi algen di PAICV ta kre manda na bu life pamodi bu sa apoia PAICV. Ami N ka di PAICV. Ten un kuza na Francisco, pur isu ki ami N ta da Francisco tudu nhas apoiu. Francisco Alex, txeu algen dja fla-m ki ki ka meste papia txeu kuza pa ka fika barajadu, mas abo, abo é livri. Ami N ka kre pa mi manda na bo pa bu faze kuzê ki ami N kre nau. Si bu pidi-m opinion, Alex, mi N pode da-u nha opinion, má pa algen ben fla-m pa N ben para-u, sima txeu algen di PICV ta fla otu algen di PICV pa ben para-m. Agora go, ki autoridadi ki algen ten sobri mi? Abo bu ka ta paga-m renta, ami é ka bu funsionáriu, abo é ka nha donu, abo é ka nha família, abo é ka nha nada, abo ki ta manda na mi. Não, uh, ami N ta fla nhos klaru, ami N ta ba Kabu Verdi gosi li, N ta poi é un paranoia na pulítikus. Ami N ta txiga Kabu Verdi gosi li, é un paranoia na ami N ta ba Kabu Verdi diferenti di tudu nhos ki ba Kabu Verdi. Es ta kondikora algen li na Merka i kuzas di kabuverdianu, kuzas di kel-li, mudjer li fai txeu kuza pa kel-li, kel-li fai txeu kuza, kel-li fai txeu. Monti leviandadi. Xa xa N tra nomi di mos si ni pa ka fika mal. Xa mostra nhos un kuza inpurtanti. Es ta kondikora algen na Merka i tanbe na Europa, mas agora na Merka. Nunka N foi txomadu. Ten algen ki é kondikoradu seti, oitu bês. Ker dizer, ami N ka sei na ki mundu ki, ki diáspora kabuverdiana sta atrasadu. Abo prugrama di meu ta liberta algen ki sta na diáspora pa ntende pamodi nos diáspora ka ten direson. Nos diáspora é diskontroladu. Nu ten partidu ta kontrola diáspora. Agora, mo ki partidu ta kontrola diáspora si partidu ka ten nada di dó na diáspora? Nhos responde-m. Partidu ta faze algun kuza pa bu fidju? Partidu ta faze algun kuza pa bu trabadju? Partidu ta rezolve algun problema ki si bu tene na Kabu Verdi? Partidu ka ta rezolve ninhun problema. Partidu ka ta rezolve nen problema di militanti di kel partidu. Bu ta atxa txeu militantis di PAICV xeiu problema. Txeu militantis di MPD xeiu problema. Dentru di PAICV, dentru di MPD. Ta briga, bu ta atxa-s Iran, Irak, sen amor a konpanheru. Modi ki bo bu ta sta na un partidu, nhos é kontra konpanheru, nhos goi di un partidu. Kel-li ki raiu di, di partidu. N kre fla nhos un koisa muitu inpurtanti. Francisco fla ke ta rezolvi trabadju di... Bon, ten txeu lives idukativu pa mi N faze, más inpurtantis. Dja ki N ta sta konsentradu na kada un asuntu pa mi N faze. Francisco fla tanbe N poi viajens di Kabu Verdi pa Merka, di Merka pa Kabu Verdi, di Europa e tudu kau. Xa-m papia ku nhos un koisa klaru. Imigranti ka meste viajen pa Kabu Verdi. Imigranti meste konhisimentu, idukason, sabedoria pa dispos e ba Kabu Verdi. Imigranti ta ba Kabu Verdi, e ten 30 anu na Merka, e ba Kabu Verdi 30, 30 bes, kada bes na un anu, e bai pa se ilha, e bai pa Nosa Sin, no, e, e Nhu São Filipi, e ba Nhu São Filipi 30 bes na se vida. 30 anu na Merka, komu São Filipi ta fazedu un bes pa anu. E ten 30 anu ta bai Nhu San Filipe tudu dia. Agora nhos fla-m kuzê ki ten dentu kabesa. Nhos responde-m. Nhos responde-m. E ta trabadja anu interu, e ta guarda se dinheru pa da festa Nhu San Filipe. Ti e more, e ta reforma no mesmu sistema. Imigranti di mai, imigranti di mai, na Holanda. E ten 30 anu di imigrason, Ora ki ki da se féria, e ta ba, e ta toma avion, e ta dixi na praia, e ta toma barku ô avion, e ta ba mai. Dipôs, e ta torna toma se barku ô se avion, e ta praia, ka e ta torna subi kanba Holanda. Pamodi la ki ten txeu kabuverdianu. E ta kanba dentu di Rotterdam. Ora ki e entra dentu di Rotterdam, e ta sta so djuntu ku kriolu. E ta papia kriolu, e ta se trabadja djuntu kriolu. Bu ta odja imigranti di Fogu ta sta na Brockton, N ka sta kulpa nau, N sa ta faze un autoavaliason propi, pensa ku nha propi kabesa. Kel estudu ki N ta faze. Un imigranti di Fogu e ta mora na Pawtucket, se vizinhu tudu é kriolu. E ta mora na Brockton, se vizinhu tudu é kriolu, ô na Dorchester, se vizinhu tudu é kriolu, ses amigu tudu é kriolu, se anbienti é kriolu, se mudjer é kriola, se maridu é kriolu, ses fidju ta sta djuntu kriolu. A es, es ta trabadja anu interu, kaba es ta disidi ba Kabu Verdi. Es ta Kabu Verdi, retu Fogu. Nhos sta ta odja? U ki N sta ta fala, N ka sta ta kondena algen di Fogu, N ka sta kondena algen di Mai, N ka sta kondena ninhun. N sta ta fala nun analisi di un analojia ki N sta ta faze, ki N ten es direitu, ami é kabuverdianu. N ka sta menta nomi di ningen, N ta respeita tudu algen. Nhos fla-m di go. Pur isu ki Fogu é atrasadu. Modi ki Fogu konsideradu di kes ilhas más pobri di Kabu Verdi si Fogu ten maioria di populason na imigrason? E ta faze sentidu? Ami kel-li N ka ntende, N ka ta kridita. Ku tudu mundu di Fogu ki ten dentu di Mérka, na primeru mundu, algen ben stadu, ten algen di Fogu li ki ten mini merkadu, ten supermerkadu, ten mega merkadu, ten loja, Ten tudu kuza dentu di Merka. Fogu, fogu é un puténsia di imigrason na Merka. Ago Fogu é ilha más pobri di Kabu Verdi. Ami kel-li N ka ntende. Ami N ka kridita. Bo kel-li xuxadera. I algen di Fogu sai di kabésa. Es ten razon sin. Má agora N ta faze pergunta, será ki é verdadi? Mai frenti di Fogu? Nha ilha frenti di fogu. Un ilha ki ka ten nada. Mai ka ten, mai ka ta produzi, mai ta produzi sin sal, karvon. Produtores di sal, karvon tudu sta na miséria. Ken ki ta ba tra sal, karvon ta, ta ganha bakatela. Un saku di sal, só pa nhos ten noson, un saku di sal ta bendedu 250 ou 300, 300 escudo, un saku di sal. Un, un saku di karvon, 200 skudu, 300 skudu, 400 skudu, ta bai pa kel dadu, mas mais ou menos assim. Ora ki un algen kunpra kel saku di sal pa 200, 300 ou 400 skudu na mai, el ta ba praia, kel algen badiu ki ta kunpra na praia, na mai, el ta kunpra-l, pur izénplu, txan poi na 400 skudu. El ta bende un saku di sal 1500 skudu, 2 kontu, ta dipende di saku, tamanhura di saku. Kel produtor di, di, di karvon pode ten kanser pamodi tizna é ka bon, é ka ten proteson, é ka ten ekipamentu di trabadja, peli, kanser na mon, kanser na pulmon, purki faze karvon evidenti ki bu ta sta volta di koizas tóksiku, ki é fumu, é ta sta xuju. É na odju, é na tudu lugar. E ta bindi kel saku karvon 400 skudu, kel algen ki ta kunpra badiu ta kunpra na mai, as ves ta dexa dívida pa ben paga dispos ta toma ta bai ka ta ben. Ker dizer, nu ten un, nu ten un mentalidadi tudu tudu trapadjadu. Agora, voltandu a imigrason, Imigrantis di Kabu Verdi inda sa ta vive kel imigrason di pasadu. Nhos imajina si nhos tudu imigranti nhos ta pensaba moda mi N ta pensa. Ka dja nu mudaba sistema di imigrason? Ka dja nu tinha nos avion ku barku nos tudu? Si nos tudu ta pensaba sen medu. Pensa sen medu. Kabuverdianu ten medu ti di pensa. Kabuverdianu ka ta pensa. Kabuverdianu ta pensa si pa el ataka konpanheru. Kabuverdianu ta pensa pa andau na txon. Kabuverdianu ta pensa na seksu, na festival, na paródia, na cookout, na Benfica Porto Sporting, na na PSV MPD. Ma kabuverdianu ka ta pensa na difende interesi di país. Pamodi kabuverdianu ta poi partidu frenti di país di Cabo Verde. Voz di povo ben muda es mentalidade ki kenha ki é ka di partido, nos nu ten ma puder di ki ken ki di partido. Porque ken ki di partido nen liganu ka ta liganu. Pamodi es es ku es. Partido é es ku es. Bu ta entra na un grupo di partido, so bu papia es ta flau si, so bu so bu kumesa ta es ta fla si, abo é di partido, abo bu sabi. Quer dizer, ta atxa importante. El ta atxa más importante. Pa el é más kabuverdianu di ki bo. Pamodi el é di partidu. Pur isu ki N sta fla nhos, es prugrama di Voz di Povu li é un prugrama ki el ta ben ten un inpaktu pa no nu sta na, nu sta na priparason. Kel nova jerason ki ta ben, el ta txadu terenu tudu priparadu. Dje Francisco fla ka ta pagadu entrada. Pamodi, pamodi ki fidju di imigranti ka ta paga entrada? É pamodi digital. É pamodi nu, nu grita, nu luta. Francisco foi ta tra papel. El ta tra 210 kontu. Pamodi? Pamodi puder digital. Tudu ki pulítiku sa ta ba, Francisco sa ta ba implementa é gritadu na Facebook. É nhos tudu. Nhos sa ta, nhos sa, nhos sa ta ten un noson? Nhos sa tene noson? Anos nu ka kre pa algen di partidu konduzi-nu. Anos nu kre pa nu konduzi nos kaminhu, kada algen ku se objetivu, ku se proposta, ku se sonhu, ku se anbison, sen trapadja konpanheru. Pa nos tudu trabadja pa nu ten rezultadu, pa nu ten prugrésu, pa nu da frutu. Abo, ó ku planta un pé di mangi, bu ta briga ku pé di mangi pa pari? Bu ta, bu ta exige pé di mangi pa pari banana? Responde-m. Ora ku poi un pé di mangi, bon, bu ta deta, bu ta diskansa, tudu dia bu ta regal, bu ta regal, bu ta regal, ti ki kria, mangi ta produzi na se tenpu propiu. Nos kabuverdianu nu ta tenta tra proveitu i uza konpanheru. Abo nunka bu liga-m, abo nunka bu djobe-m, abo nunka bu preokupa ku nha família, mo ki N sta, nunka un oi, nunka un nada. Óra ki bu meste-m bu ta ben kontakta ku mi. Bu atxa ki kel-li é kuretu? Kabuverdianu meste idukason. Pur isu ki N ta fla, nha kaza pa ningen ka ben. Mi N ka ta traze ningen nha kaza. Nin, ka, nunka un kabuverdianu ben nha kaza. Últimus ténpu li, últimus ténpu, ker dizer, anus atrás, N disidi pamodi N ka ta kaza di ninhun kabuverdianu. N pode ba bu kaza, N fika na rua, na kar, si un kuza ki é pa ntrega-m ô pa ntrega-u, bu ta ntrega-m ô N ta ntrega-u, N ta torna bai. Bu ta konvida-m bu kaza, N ka ta entra. Pa N entra bu kaza, N ten ki ten un relasionamentu ku bo. Nen kaza di nha irmon N ka ta bai na Mérka. Ki nos nu ta mora 30 minutu di konpanheru, 30, 40 minutu. El é ka ta, nunka nha irmon ben nha kaza. Dja N ten, N sen faze 4 anu moradu li, nunka nha irmon ben nha kaza. N ka kontra el nau, é ka pamodi N ka gosta del nau. É ka kedi nau. N ten uma kaza grandi. Nton, u ki N kre fla nhos gosi di muitu inpurtanti é ki nos ki ta sta na redi sosial, kel trabadju li ki N sta faze ku nhos, bo ten txeu algen ta ba bu kaza é pa el ba da fé. Txeu algen ta ba bu kaza é pa la sabe mo ku ta vive dentru di bu kaza. Sima N ten un amigu ki nu ka sta papia. Pamodi da prublema e ba kadia N faze un vídiu ki nen N ka kontra el N ka ta skese nau N faze un vídiu ki nen e ka kontra el N faze un vídiu N fla si Nhos tudu sabe kenha ki dadji na se fidju e ba kadia Es fitxa-l. N faze un vídiu N sa ta splika mo ki nos nu foi kriadu ki nos pais ka ta da-nu atenson sima nu debe, pamodi nu ta sotadu, nu ta maltratadu, nos tiu ta sota-nu, nos mai ta sota-nu, otu pai ta ten fidju ku monti mudjer, é un monti prubléma ki nu ten na nos família, é un monti prubléma, ka? Ki mininu, si abo bu kria ta sotadu, bu ta kria ta sota mininu. N faze un vídiu mais ou menos idukasional asin, sen, pamodi nha amigu N ka, N ka entra na el pa N maltrata-l. Pa, pa mi N ta reprova tudu algen ki ta dai na se fidju. Es manda-l, es manda, es txoma-l, Kabuverdianu é ton pobri, Kabuverdianu é pobri, Kabuverdianu é mizeriável propi na txeu sentidus. Nhos odja, algen, é ka tudu, é ka tudu, xa N torna ripiti, é ka tudu, Kabuverdianu é mizeriável, mas é ka tudu, tá? Ma maioria. Es, el na kadia, es txoma-l, es fla-l, el Alex ta faze live kontra bo. Mi N ka faze live kontra el. N faze un analogia profunda. Óra ku ta sta na meiu di porku, bu ta kume farelu. Komu N ta, komu N ta frekuentá se kaza, N gostá di el txeu, é nha amigu, N ta gostá di el pamodi é senpri é ser good, fixi ku mi, N ka ten nada ku el. N ta buska se fidju, N ta brinka ku se fidju, N kustuma leba se fidju pisina, N fika ku se fidju, tudu dretu. N faze kel live mo, é ba, é ba lua. Ah, bo konxe nha kaza, kai ben fla kuma mi nta droga, mi fla, e ben faze live kontra mi, mi nen ka ligal mas. Nu blokia kompanheru, e fika na se ladu, N fika na ladu. Sempre ta tenta papia kel pamodi N gosta del, ka? Ma ultimus tempu li li, nu korta relasionamentu di un bes. Pamodi é ka pamodi N ka gosta, N ta entra raiva di kili nau. É bon ki bu separa atxu di bagadju. Porque mi nka ten tempu pa coisas di criança. Nka ten tempu pa es leviandadi di crioulo. Crioulo ka ta ntende, ka ta percebe. Crioulo ta atxa pamodi bu ta faze bu asnera, se abo bu ta sta na rede social, abo ta condena tudu kuza ki ta ben na rede social. Agora ki txiga na bo, mi nen nka condenau, bo go, nka nka condenau nau, nkondena bu ason. N ka kondenau pamodi bo é nha amigu, N gosta di bo, N konxe-u, dja nu brinka txeu, dja nu konsumi konpanheru txeu kuza. Ker dizer, é un é di konvive ku kriolu é difísil, gentis. I pur isu ki N ta fla nhos, live ki N ta faze, N divia pagada más di ki un kalker jornalista na Kabu Verdi. Kel trabadju li ki N sa ta faze. N divia pagadu más un kalker kes ministru na Kabu Verdi, purki mi sa ta karega bandera di Kabu Verdi na tudu tilifoni di kabuverdianu tudu dia pa nu sai en enkontru, purki é un prugrama idukativu, é un prugrama kumunitáriu, é un prugrama psikososiokultural kabuverdianu, análisi di família, é un prugrama di vida pulítika, ekunómika, sosial, é un prugrama Em tudu sentidu ku bu pode intende di imigrason, di tudu. Kantu embaixador ki podu, kantu konsul ki podu, kantu ki é tiradu, anos nu ka sta li. Kantu ministru ki é podu, ki é tiradu, anos nu ka sta li. Kantu dinheru ki N pagadu, MPD na puder. Mi nunka, nunka N papia kel-li. Nhos odja un situason. Nhos odja un situason. Ami é un artizon kabuverdianu. Ka, ami é un artizon. É só mostra nhos na nha stúdiu, nhos ta odja. Xanpanha. Kes é só strelas ki N tene pa mi N trabadja. Nhos sa ta odja. N tene más di N tene, dentru di kel stúdiu li, N tene en trabadju más di 30 mil dóla sô en pa faze trabadju. Pamodi un monti kuza ki N tene pa trabadja kel. N tene trabadju, N tene más di 20, más di 15 mil dóla en trabadju fetu. Mas N fla, material ki N tene pa trabadja é más di 30 mil dóla. Nhos odja un koza stranhu, nhos odja. Kel-li, kel-li é pa brinku. Nhos sa ta odja? É un konxa grandi, largu, es éra tudu pegadu si. É un konxa, é un monti. Pa N rekorta, pa N faze brinku, pa N bende. Ka sin? Enbaixada di Kabu Verdi, pamodi es é di MPD, kel 10 anu li, es ta konvida mudjer. ki ta sta na Mérka, ô ki ta sta na Europa, ô ki ta sta na Kabu Verdi, pa viaja tudu pagu. Mudjer, nhos obi, mudjer. Ó ki N oia trabadju di kel mudjer, N ka ta konpara trabadju di algen ku algen, pamodi mi N ka midjór ki ningen, kada algen ten se trabadju. Má N sta fla-u en termus di natural, di Kabu Verdi. Ó ki N oia trabadju di algen. N ta pergunta nha kabésa, será ki mi ki sta dodu ô kes enbaixador ki sta dodu? Alberto Garcia, li ka sta fladu di mintira ô verdadi ô ka verdadi. Li N ka sta li pa N konvense-u si é verdadi ô mintira. Kel-li bu sta perde ténpu. Abo obi, bu kumenta un koisa saudável ô bu da bu opinion. Ago, opinion é mintira. Mi N ka sta ben konvense-u nau. Mi N ka sta li pa N konvense ningen nau. Mi N ka sta li na juramentu di verdadi ô mintira, nau. Kel-li bo ki sta na bu paranóia, ka sin? Bu ten es liberdadi, kontinua. Nton, kuzê ki ta kontise? Es ta paga un mudjer pa viaja, pur izénplu, di Mérka pa Fransa, pa sta na otel, ta dadu dinheru, viajen pagu, kumida pagu, pa ba faze un spozison na enbaixada. Alex, un artizon, un artizon di Kabu Verdi, é ka artizon di kunpra koizas na loja, ba djunta kel-li, nau, di artizon. Nunka un enbaixada, un konsuladu, un kanbra di Kabu Verdi, nunka, tantu PICV, mpd, ou CID, ou ki for, N ka kre partidu, nunka txoma-m pa ninhun inventu. Pamodi? Pamodi es ki ta manda kenha ki é artizon, kenha ki é artista, kenha ki kenha ki ta ba kanta, kenha ki ta ba kel-li, kenha ki ta ba kel-li, kel-la. Nton, kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Nhos atxa ki un país asi ta dizenvolve? Pur isu ki es governu di Francisco Carvalho nhos ten ki toma muitu atenson. Muitíssima atenson, porque N kre difini es li pa tudu kabuverdianu. Koisa más inpurtanti ki ten na diáspora kabuverdiana é investimentu na kultura kabuverdiana. Si nu ten un kumunidadi 3 vez más di ki populason di Kabu Verdi, úniku manera ki ta faze-nu a dizenvolve, a uni é kultura. Óra ki N ta fala-u di kultura, N odja putu di Zinha ta fala di Gugas na kultura. Kuzê ki Gugas faze di kultura na diáspora? Nhos responde-m, nhos responde-m. Nhos responde-m. É ka só Gugas, N sa fala-u di tudu ministru di Kabu Verdi. Kuzê ki es faze na kultura na diáspora? Ker dizer, bo kultura é dentu di Kabu Verdi, faze festival, kel kuza di autores di, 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 di múzika, ou auditoria, auditoria, ou mo ke se txoma kel, kel ke sa fé di múzika, e prémiu pa kel-li, reforma pa kel-li, e tal. Jorge Neto dadu, dadu, ses fidju dadu dinheru, kel otu dadu dinheru, kel Abo é ka si ki é kultura. Abo si anos nu ten un masa kuantitativa maioritáriu di 75 pur sentu di kabuverdianu na diáspora, kultura debe sta inplimentadu i dizenvolvidu un pulítika viradu pa diáspora, purki é kel klasi li ki sta na diáspora ki ta riprizenta Kabu Verdi. Ami N ka ten ki manda un algen di Kabu Verdi pa ben riprizenta Kabu Verdi, sabendu ku ten algen dentru di Europa, dentru di Mérka pa riprizenta Kabu Verdi. Ki nu ka ten prubléma ku vistu, nu ka ten prubléma ku viaji, nu ka ten prubléma ku dislokason purki nu ta vive na país dizenvolvidu. Nu ta spera un artista ben di Kabu Verdi pamodi el é mpd, ô pamodi el é paicv, ô el é UCID, ô el é di un kanbra, ô é família di kel-li, ô el é di kel otu. Bu ta manda-l pa Makau djuntu ku prizidenti ô bu ta manda-l pa óra ki ministru ta viaja pa un kau. Ker dizer, bu ka ten ninhun anbison na dizenvolvimentu di kultura. Porque kultura é povu di Kabu Verdi. Nhos sa ta ntende? Agora, nhos odja un koza. Tereza é un batukadera, mi é fã di Tereza. Pamodi ki ka ta fazedu un skola di batuke na diáspora? Porque kes mininus ki sa nase, pô, anos nu ta ben more. Anos nu ta ben more, anos nu sa bedju, nu sa ta ben more. Nhos ta ntende sen sa fala ku nhos? Nhos sa ta persebi? Nhos sa ta persebi kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Abo nos, di li 20, 30 anu, txeu dja móre, nu ta sta bedju, ô bedju ô mortu. Kuzê ki, kual é kontinuidadi ki nos fidju ki nase na stranjeru, ki é más txeu di ki nos, purki na família kabuverdianu, na mínimu, bu ta ten dos fidju. Ami N ten dos fidju. Kabuverdianu, na mínimu, nu ta poi dos fidju. Imajina, óki bu poi dos fidju, ten algen ki ta ten 5 fidju, ten algen ki ta ten 6 fidju, ten algen ki ta ten 7 fidju, ten algen ki ta ten 4 fidju, ten algen ki ta ten 3 fidju. Média é dos fidju. Ka asin? Abo, di li 20 anu, populason di Kabu Verdi na diáspora e ta duplika ou e ta triplika. Es ka sa ta pensa kela. Pulítikus di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi ka ta pensa futuru. Nhos ki ta sta na vós di povu, purki pulítiku alvês ta ignoranu, pamodi es intelektual, es intilijenti. Políticos de Cabo Verde que é só pa obi-s. Abo di li 20 anu, populason di Cabo Verde na diáspora ta triplika. E kel mininu ki nase na stranjeru, otu ka ta papia kriolu, otu ka sabe stória di Cabo Verde, otu ka ten interesi ku Cabo Verde. E nen ken ki nase na Kabu Verdi, ki é imigranti, ka sa ta ba Kabu Verdi. Mi ten 10 anu ka Kabu Verdi. Abo nha nha fidju ki nase na Merka, e baba Kabu Verdi kantu era bebê. Dja sta ku 19 anu, nunka e ba Kabu Verdi. I el el ta ba kuleju. E ora ki entra kuleju, ten X anu di studu. N ka sa ta oial ta Kabu Verdi di li, sta nunka mas ke ka ta Kabu Verdi. É kapaz di ben bai futuramenti. Dispos di 30, 20 anu, ke sa ku 20 anu, ou 30 anu, ou 25 anu, si pasal pa kabesa pa la fazi un vizita na Kabu Verdi. Abo mininus na Merka ku mininus na Europa sa vivi na Kabu Verdi? Mininus na Merka, mininus na Europa ki tene kondisons, ki studa, ki forma, es ta faze investimentu na Kabu Verdi? Si nen pai ka faze investimentu, ago mo ki fidju ta faze investimentu? Nhos responde-m es pergunta li. Nu tene un prublema koátiku na nos sosiedadi. Pur isu ki es prugrama li di Voz di Povu é un prugrama riku. N ten konsiensia. Txeu algen ta fla ma é konvensidu. É ka konvensidu. Li é konvikson, serteza absoluta. Mangi é ka konvensidu pamodi é mangi. El é mangi. É faktus real. Essensia du produtu. Karáter du produtu. Klasifikason du produtu. El é un fruta. É ka un ortalisa. Nen é ka un, nen é ka un, mo ki N ta fla-u, é ka un material di konstruson, nen é ka un pexi, pur izénplu, é ka un ave. Galinha é galinha, mangi é mangi, banana é banana, pexi é pexi, areia é areia, tudu koza ten se, se difinison, se própi karaterístika. Agora, kual é karaterístika di un kabuverdianu ki ta nase na stranjeru? É merkanu, é olandês, é fransês, é italianu, é português. Na undi ki un fidju kabuverdianu nase, el é ka kabuverdianu. Pai é kabuverdianu, ma el é ka kabuverdianu purki pai ka sta konektadu ku Kabu Verdi. Pai ta ba Kabu Verdi, ma é diskonektadu. Abo un omi ki ta Kabu Verdi, ki ta dexa mudjer, ki ta dexa fidju, ki ta paródia, ki ta sabura, ki ta deta, ba seksu, ba prostituison, ba rabenta dinheru, é ka un omi ki sta preparadu pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi. I xa-m fla nhos un koza, 80 pur sentu di imigranti, xa-m ka fla mas ka, ma 80 pur sentu di imigranti ki ta ba Kabu Verdi, é ba sabura. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Nhos responde-m es pergunta li. 80 pur sentu di kabuverdianus ki ta ba Kabu Verdi é sabura. Fla-m, bu sa faze otel? Bu sa faze fábrika? Bu sa faze indústria? Ah, bu sa faze algun investimentu na renda pa ten 20 karu pa renda? Ô bisikleta? Ô un boti peska? Ô un barkinhu? Ô un penson? Ô un ristoranti? Kuzê ki un kabuverdianu ta faze na féria na Kabu Verdi? E ba vizita Kabu Verdi. Nha jenti, abo bu ten 30 anu, 40 anu na Kabu Verdi inda bu abo bu sta so na vizita Kabu Verdi. Vizita Kabu Verdi koi kuzê go? Bo nen otu ilha bu ka ta bai, bu ta fika dentu di bu zona ta bebe, ta kume, ta pitadi. Sima es ta fla ka? Nhos diskulpa-m spreson. Bu ta ben go féria, bu ta ba féria kansadu, bu ta ben rabentadu. Abo ku a féria, bu ta diskansa. Imigrantis di Kabu Verdi é tudu okontráriu. É pur isu ki bu prisizadu di idukason. Abo go ki fidju go na stranjeru ki ta odja se pai ta ba Kabu Verdi el so, 20, 30 bes, ta dexa mai pa tras. Ora ki ben, as ves mai ta sai di kabesa pamodi dja ranja rapariga na Kabu Verdi, otu dja dexa fidju na Kabu Verdi, otu mai sta ku siumis, mininu sta djuntu. Nhos sa ta odja? Gentis, ami N ka sta li pa N distrui nhos, nau. Ami N ka sta li pa kel-li, nau. Pa mi N ka pulítiku. Pulítiku ta prometeu 45 mil postu di trabadju, kai ta da-u mizéria. Pulítiku ta prometeu 11 Boeing, kaba e ta dexa-u dentu di ilha trankadu. Pulítiku ta prometeu Tudu kes promesa ki es ta faze-u, na fin, bu ta vua, bu ka ten lugar di bu atera, bu ka ten lugar di bu pouza, bu ka ten lugar di bu sta. Un imigranti ta Kabu Verdi, se sai ku un fiu di oru, uma kordon di oru, 11 ora di noti, pa el da un paseiu, se entra na un lugar, é kapaz di es apara simitériu. Ker dizer, bu ta pasa féria. Bu ta sta dentu di prigu. Bu ta ba fogu. Nhu São Filipe, un semana di festa na Nhu São Filipe. Nhos responde-m si kel-li é normal. Gentis, un semana, un algen na Mérka ta trabadja anu interu, tudu kansera. Bu ta ba Mérka, bu ta ba Fogo, ta ten un semana na festa na nha São Filipe, ou un semana na Mai na nha Santa da Luz, Nossa Senhora, Nossa Senhora da Luz, ou un semana na nha Baía das Gata, pamodi bu ta bai ku antisidênsia, ka sin? Bu ta rebenta 300, 400, 500 kontu. Bu ten juiz? Ami N faze-l. Dja ba Kabu Verdi ku monti di dinheru, dinheru kaba-m. Kaba manda buska dinheru na otu banku, algen ta manda-m dinheru, pa semana N ta rebenta-u senti tal kontu. Alvês 80, alvês 70. N ta rebenta-u dinheru tudu dia, alvês 10 kontu na un noti, 20 kontu na kel otu, alvês 5 kontu na kel otu, pamodi na Kabu Verdi ka ten responsabilidadi. Abo é imigranti, bu bai pa bu ba rabenta. Si abo é un imigranti ku a Kabu Verdi ki bu ka ba rabenta, sa txomau di txipi, família ta pidiu dinheru, ta fla, Não, N ka tene dinheru. El ta fla, Kuzê ku a fla stranjeru? Na Kabu Verdi nu ten problemas, imigrantis sta tudu diskontroladu. Abo si omentadu vou, nhos obi, si omentadu vou, si Francisco poi vou pa Merka, poi vou pa tudu kau, é más rabenta dinheru na Kabu Verdi. Agora, pamodi menti di kabuverdianu ka sta instruídu. Avion ta leba-u pa bu rabenta dinheru, bilheti é más baratu, bu ta rabenta más dinheru. Ki país ki ta dizenvolve na rabenta dinheru? É preokupanti. Nhos sa ta odja un, nhos sa ta odja un koisa li paradoksu. Abo bu sa ta leba algen pa dizenvolvimentu di Kabu Verdi, ha? Dizenvolvimentu di Kabu Verdi ka ten sustentabilidadi. Bu ta poi algen ta bai, ala sida dja aumenta. Ala família ta enpobrisi, nível di vida karu. Si bu odja un panorama, Prublema ka sta na barku, ka sta na avion. Mas N ta ntende Francisco, N ta ntende tudu. Pamodi kel ki N sta papia ku nhos é un kuza mutu avansadu. Kel é trabadju na menti di kabuverdianu. Ka ten un pulítiku ki ta fla-u ki trabadju ki tene na menti di kabuverdianu. É ka ba universidadi di grasa. É ka kela universidadi di grasa é pa algen ki sta na kel fazi etária. Uou, be careful Nissa. Abo ken ki ta ba universidadi di grasa? É un algen di 40 anu? É un algen di 50 anu? Não. É un algen di 18 anu ki termina liseu, ki faze anu zero, 19 anu, 20 anu, 22, 23 anu, 24 anu. São jovens, que assim? Quem é que você ta ba trabadja na obra? É jovens. Abo imigranti ki sa ta bai di stranjeru, sabendu ki e ta bai ta atxa, por exemplo, un barku pa fogu é 500 skudu, ka? Nu poi en konta. Barku pa fogu 500 skudu. Avion 5 kontu. Abo kel imigranti, kel, kel 15 kontu ki e ta pagaba, kel 12 kontu ki e ta pagaba praia fogu, fogu praia, Ka sin? Ó 20 kontu, não, 20 kontu ki ta paga praia fogo, fogo praia. Gosi li ta fikal 10 kontu praia fogo, fogo praia. Kel otu 10 kontu ki ta resta é pa el kontinua na se paródia mas, é pa el uza mas, pamodi el ka ten kabesa. El ka ten instruson. Nu sta ta odja un situason. Ten ki ten un trabadju. É li ki voz di povu ta kumesa ben trabadja na menti di kabuverdianu. Abo ka pode ba bu país pa o rabenta dinheru. Ka ten nun partidu ki ta fla-u kel-li. Ka ten nun pulítiku ki ta fla-u kel-li. Po pulítiku ka sa nporta na bu progreson. Partidu ka sa nporta na bu progreson. Guvernantis ka sa nporta na bu progreson. Guvernantis, tomara Deus bu bai ku 10 milhon di dóla, bu bebe, bu fuma, bu droga, bu dexa dinheru pa tudu kau, bu da algen, bu fai prostituison, bu rabenta dinheru, bu gasta kes, bu faze tudu kuza. É kela ki sistema di Kabu Verdi. Ka ten i, i si família ba dau konsedju, otu ta sai di kabesa ku bo, pamodi tudu kre toma bu parti. Ora ku foba, Tudu ta pô pa rua, pô-m pa stranjeru. N sa fala nhos spiriénsia própi. Pur isu ki N sa fla nhos, N ta torna regresa na kel ki inisiu di live, pa N fitxa live. Prizidenti ki sa ta ben konkore, algen ki sa ben konkore pa prizidensial di Kabu Verdi, bu vitória i bu derota sta na dijitalizason. Li, sima Francisco ganha nu tra mpd, li tanben ki nu ta poi li ki nu ta tra i li ki nu ta para pa kenha ki ben pa ka entra. Porque nu ten un papel inpurtanti i puderozu. Ka ten nun pulítiku na Kabu Verdi ki ta brinka ku nos. Nen un. Nen un pulítiku. I nos tudu nu sta li pa nu luta pa Kabu Verdi, non pa partidu. Pamodi txeu algen ta fla sin, ah, prizidenti, eh, eh, primeru-ministru PAICV, prizidenti PAICV. Nau, anos nu ka sta li PAICV ku PAICV. Anos é ka di partidu. Anos é kel ki ten un melhor perfil, ki ten un melhor, ki ta sigi étika i moral, ki ten konhisimentu, spiriénsia, sabedoria, ki é pa leva i leva Kabu Verdi más altu. Anos nu ka sta li Benfika, Porto, Sporting, nau, nau. Nos na Voz di Povu anos é livri i indipendenti. Ka ten ningen di paicv, ningen di mpd, ningen di ucid, ningen di ninhun partidu ki sta ben kontrola-nu. Pamodi anos é livri. Anos nu ka ten nada a ver géra paicv ku mpd, ucid ku pp, pp ku mpd, ku pa nos nu ka sta dentu ses sirkulus. Anos nu sta pa nos fidju, pa nos netus i nova jerason i pa un dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Nos nu ka ten partidu. Tudu ki é bon pa Kabu Verdi, ka inporta ki kor di partidu ki é. Ami N ta bisti kamizola verdi, amarelu, burmedju, N ta bisti di kor ki N kre. N ta anda na undi N kre. É sin ki nhos debe faze tanbe. N ta dizeja nhos tudu muitu boa tardi, muitu boa noiti. Obrigadu pa es prezensa, pa un dimora nes live. Porque N tra tempu pa N spresa sentimentu di un povu. N ka ta leva mal pa ningen di PAICV ki ka txoma-m. ki ka agradese nos trabadju, ki ka agradese-m. N ka ta, N ka graba di ningen. Bu ka pode iziji porku pa sta na un pisina agua linpu, pamodi el gosta di lama. Bu ka pode iziji un algen ki ka ta papia ingles pa papia ingles. Óra ki un, ki un algen toma un konportamentu ki, ki é fóra di étika i moral, ki é disrespeitozu ô u ki for, bo ka ten nada faze el, pamodi el é si. Mangi ta pari mangi. Bu ka pode iziji pidi mangi pa da banana. Nton é kel-li ki é sentidu. Kes algen ki N ta speraba, tanbê ka nu kria spektativa. Mi N kria go, ki N ta speraba purki é algen ki nu ta, ki nu ta kumunikaba, otu ki nu ta, N ta txeu na live, ka? N ta, N sa speraba, N ka kre pa, pa N sa speraba ki na fin di tudu es kanpanha li, es ta ben, es ta fazeba un post ô es ta txoma, es ta agradiseba pa trabadju ki nos tudu faze. Komu, kel-li é un xamada di atenson, ka? Komu es ka txoma, ami N ta klasifika-u pa bus ason, ka pa bu kanpanha, ô pa, pur enkuantu sta na kanpanha, bu sa konpartilhaba live, bu sa binha pa live, bu sa ta papiaba na live, bu sa ta serba ativu, bu sa serba kel-li, ka kel-li nau. Pamodi kel-la bu sta fazeba el ku un objetivu. Ma ami, bu konportamentu ki ta ditirmina kenha bo é. Mi N konxe-u. Si nu faze kes análisi li profundu, nu ta pode persebe i konprende konpanheru midjór. Ami N ka ten ki ben briga ku algen pa agradese nau, purke kel é un agradesimentu é un koza ki ta sai di kurason. Si el ka tene-l na kurason, é ka evidenti ki el ka ta ben agradese-u. Nhos intende? Tanbe, si el ka tene-l na kurason, é pamodi ael é kel frutu ki ta produzi kel-la. Bu ka pode ben iziji-l. Bu ka pode iziji algen kel ki el ka pode da-u. Imajina bu bai na un koitadu, bu ba fla-l, bu ba iziji pa el da-u 100 kontu. El é koitadu. Si el nen 5 kontu el ka ta pega na mon, el pode pega pa bu mata-l. Ma si bu bai na un algen milionáriu, bu ba iziji-l pa da-u 100 kontu pa bu faze un trabadju, un kalker koiza, El pode kansa ku bu fastentura e panha da-u kel dinheru ka ba se kaminhu so pa el tra-u di kaminhu. Ma un koitadu nen se kre. Nton el ta móre, bu ta mata-l. É pur isu ki N ta fla-u, ka nu spera pa kabuverdianu, ka nu spera pa ningen. Ningen é más di ki bo na bu vida. Deus faze-nu spesial. Ami é spesial. Si abo bu ta atxa ma bo é ka spesial, Sta eradu. Si abo bu ta atxa bu spesialidadi pamodi ta dipende di kel otu algen, bu sta eradu. Ami ningen ka ta faze-m spesial, ami é spesial pa mi mesmu. Purki Deus faze-m spesial. E da-m un mai, e da-m un pai, e pô-m nase na un país. Deus skodje-m, N pode nanseba la Japon, N pode nanseba la Inglatéra, N pode nanseba branku, loiru, di tudu rasa, ma Deus skodje-m spesial, e pô-m na Djermai. N nase na Praia, ma ami é di Djermai. Nha avó, ami pa nase, tive ki tive nha bizavó, nha tetravó, nha kuatravó, ba ta ben pa nha avó, nha bizavó, nha tet, nha, nha bizavó, nha avó, nha mai, pa mi nase. Ten un DNA. Deus skodje-m un spesifikamenti karaterístika ki da-m. Abo tanbe é mésma koza. Si, si nu analiza es sentidu li, bu ta odja, pur izénplu, Francisco ten se mai ku se pai, el ten ses avó, ses avó ten ses bizavó, é un karaterístika. Francisco dja ben, dja ba kanbra, dja ganha, dja nu djuda-l, dja nu djuda-l, dja nu djuda-l, el ser primeru-ministru. Ma kel-la é Francisco Carvalho. Agora N ta faze un pergunta go, kuzê ki é di bo? Kuzê ki é di bo? Kuzê ki é di bo? Janir Ofer Amadi nase na Ana Ofer ku David Ofer Amadi. Es ten ses avó, se bizavó, se tetravó, se kuze. E ten se DNA, se linear. Kabelu kunpridu, es é branka, naris kel-li, kel-la, tudu kel ki ten, Janira ten el, ka? É di karaterístika di se mai ku se pai. Deus faze-l spesifikamenti pa kel-la. Deus ka faze-l pa bo. Abo tanbe. Si abo é altu, abo é gordu, abo é pretu, abo é skuru, abo é branku, abo é azul, di azul, abo é u ki for. Abo é di Maio, di Praia, di Santiagu, u ki for. Deus faze-u spesifikamenti na kel linhar la. Abo é un algen sima un kalker algen. Trump é ka más di ki mi. Ka ten ningen más di ki mi na mundu. Pamodi óra ki móre, tudu mundu ta bai ku mi. Na mi, mi ki ka ta izisti, ma mi tudu ta bai ku mi pamodi dja kaba, dja akabou. Óra ki N sta bedju riba di kama, ku grasa di Deus, ningen ka sta la nau, é mi ki sta la. Abo tanbe. Porque às vezes nu ta skese di repara kes, kes méritu li. Tudu, bu ta bai na, na provérbiu, N skese provérbiu kantu, N ta ben studa-l, N skese. El fla-u tudu kuza ki nu ta konstrui é un loukura. Bu ta junta dinheru pa algen ben goza bu dinheru. Óra ku bedju bu ta tra konkluzon. Pa ke bu ta trabadja 3, 4 trabadju kaba ta kaba na nada? Pa ke bu ta ranja un Mercedes, un BMW? Por exemplo, Cristiano Ronaldo, pa ke Cristiano Ronaldo ten tudu kes rikeza, kes karu la? Ora ki es sta bedju di 90 ou 80 anu, ki es sta na fralda, na kama, ki pa pa-l pupu e ten ki karagadu pa-l tradu fralda pa labadu. E ta kel Mercedes, kel Bugatti, kel Ferrari, kel Porsche, kel avion ki e ten, kel tudu dinheru ki e ten na banku ta bira invalidu. Ago imajina bo go. Kenha ki ta uza se dinheru? É ses fidju i algen ki sta volta di kel dinheru. Mudjer di se fidju, ô fidju di ses fidju, ô se netu. Aí el dje, aí el dje, é pa el sta riba kama duenti, poi sa beju. Pur isu ki N sta fla-u, nhos toma atenson. Nhos odja, José Maria Neves é prizidenti oji, ka? Di li 20 anu, el ta sta ku 90 i tal anu, axu eu, ô kuazi 90. El ta sta bedju. Praia ka ta panha, tudu koisa. Tudu ta kaba. Carlos Veiga, ki serba ministru, tanbe tudu. Pedro Pires, tudu algen. Kuantu más bedju nu ta fika, nu ta ntende vida. Pur isu ki N sta fla-u, ka bu dexa nada tra-u es brilhu ki Deus koloka dentru di bo. Ningen ka sa ta ba karega bu krus, bu sufrimentu, bus doris, bus mágua, bu bedjisi. Ningen. Vida é bunitu kuandu nu sabe intende i konprende nos própi vida. Ka ka algen nau. Mi N ka ten. Óras ki N ta papiau di Ulisses, é pamodi el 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 éra primeru ministru. Nu vota na el, nu ten ki papia na el. Algen di partidu ta graba pa mostra papia di un primeru-ministru. Nha primeru-ministru é di meu. Óras ki N papia di Zé Maria Neves, tudu algen di PICV ki é fanátiku na na partidu ki ta da pa el ma es é Zé, ma es é Zé Maria, es ta móre Zé Maria Neves. Não é ka si nau. Zé Maria Neves é nha prizidenti. N ten ki papia si. Si Zé Maria Neves ta fika kaladu, N ten ki papia si. N ten ki manifesta. José Maria Neves debe intende i persebe pamodi u ki N sta papia é nha direitu ki N ten. Nos é ka skravu. Skravu ka pode papia di ses kolonu. Si Francisco faze un kalker koiza mal, N ta txoma-l atenson. N ta ben, N ta txoma atenson si kel-li sta eradu. Pamodi isu, pamodi N ten es liberdadi. Pamodi si el ka kre pa N papia di sel, si el ka kre pa N papia, É sai di ministru. José Maria Neves ka kre pa nu papia di presidenti, sai di presidenti. Kenha ki diputadu, bu ka kre pa algen papia di diputadu, sai, ka bu a parlamentu, ka bu ser diputadu. Ba faze bu vida, si bu sta moradu na bu kaza, bu ta faze go kel ki bu kre pamodi bo bu ka votadu. Agora, abo, abo, abo é nos Presidente, nos diputadu, nos vereador ô nos ministru, ago N ka pode papia. N ka pode fla-u nada, N ka pode faze vídiu, N ka pode papia. Pamodi si N papia, Ulisses ta leba-m tribunal. Abo Ulisses leba-m tribunal pamodi? Bu sabe pamodi Ulisses leba-m tribunal? Pamodi el ta abuza di puder, pamodi el é ditador. Abo nozi ki ba labanta-m es prosesu, pamodi nozi leba-m tribunal? É pamodi korupson ki ten na Kabu Verdi. Pamodi ki kel otu mi mudjer mo ki txoma kel ex-primeira dama. Kel ex-primeira dama, ex-primeira dama, ex-primeira dama, ki txoma? Dona Lígia. Pamodi es pensa ma es ki ta manda, es ki é donu di Kabu Verdi. Bu ka pode papia, bu ka pode spresa, bu ka pode pensa. Bu ten ki pensa, por exemplo, Dona Lígia faze un post ki es sa ta fla pamodi ki nunka nu ten un mudjer presidenti di repúblika. Ker dizer, el pode ten opinion. Ami N papia di Janira mutu antis di es moku komu presidenti di repúblika. Mi N papiaba kel-li antis di Francisco ganhaba kel eleison di 2024. Es fla-m, Alex, ka bu papia. Ker dizer, nhos obi, anos nu ten ki obi ku es, es es ka ta obi ku nos. Anos nu ten ki ta obidise-s, sinon es ta leba-nu tribunal. Djentis, N sa pidi tudu nhos, nhos djunta 1000 prosesu, nhos leba-m pa tribunal. Mi N ka mata, N ka furta, N ka konta mintira, N ka faze nada, nau. Ki debe sta na tribunal é nhos. Un bandu di bandidus, un bandu di koruptu, un bandu di ladrons, un bandu di trafikanti, un bandu di narkotráfiku, un bandu di puterus, un bandu di violador, un bandu di, di, di ki dja país na pedra, un bandu di manipuladores. Nhos ki debe sta. Pa mi, N ta papia ku konvikson kuzê ki N sta papia. Agora, N ka pode papia, só el é ki sta papia. Tudu nhos ta oia live nhos ta fika kaladu nhos el é ki sta papia ka nhos ta txoma nhos ta fala bu ten razon kel ki razon di porkeria razon abo ka ta papia abo ku razon abo ka ta papia razon é absoluto razon é ka é ka relativo si razon si n ten razon é razon razon é pa tudu algen Assim? Gents, muito boa noite, muito boa tarde, foi um bom conversa. N quero deixar nhos sabe que segunda-feira tem um live com Alberto de Barros, que é um jornalista que reside na Portugal, formado, de área, com conhecimento, tem vários, passa por vários trabalhos, um homem muito de sabedoria mesmo, que faz aquele vídeo que é papia de, sobre de governo de Cabo Verde toma dinheiro no governo de Guiné, ki é un koisa muitu ki sa Interpol sa tudu kel ki papia es sa ta ben sta na live sugunda-fera uma ora di tardi di Amérika 4 ora di Kabu Verdi 6 ora di Purtugal e 7 ora 6 ora di Purtugal e 7 ora di Fransa ka nhos skese N ta ben faze un un pequeno vídeo di konvite a tudu algen pa ben sa la nu ta fala purtuges nu ta fala kriolu pamodi Guiné ku Kabu Verdi é un só Guiné ku Kabu Verdi é un só nhos ta lenbra Suraia kanta kel músika nton nu ta faze un vídeo purtuges ku kriolu misturadu katxupadu ma tudu sentidu é kel língua ki ta uni-nu pa guineenses konprende porque nos é un só povu un só nason Viva Cabral, viva Francisco Carvalho, viva PAICV, viva Diáspora, viva Cabo Verde para todos, viva Voz di Povo, viva tudo nós ki ta faze es ekipa li. Porque nós nu sa ben faze diferensa na Cabo Verde, porque nós ki tene puder na mon, puder ka sta na pulítiku mas, puder sta na kada un di nós. pa nu desenvolve Cabo Verde. Thank you, thank you, um Cabo Verde para todos. Um beijo, tchau, tchau, Deus com nós, tchau, tchau, tchau. Ka nhos perde vídeo, vídeo segunda-feira, ok? Thank you, tchau.